Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur, ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Wa fi hadisil ukhra, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Sadaqa Rasul, amma ba'du. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyan hana tapeunafi, ata nyan hana tapeugah kon. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk that-that, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka ka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, itulah iman. Maka geuboh nan nikmat iman. Di saat geutanyoe tameuagama deungon agama Nabi geutanyoe, yaitu agama Islam, maka itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan óh lheueh geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rezeki, geuboh nikmat sehat. Nikmat keuseuhatan nyoe meuhai that-that yum. Uroe nyoe le that syedara-syedara geutanyoe rumoh ubé raya, moto cukup lagak, peurumoh cukup tari, teugeutreun moto lhée boh gaki. Ban tatanyong pakon stroke, pakon kolesterol, pakon asam urat. Na peunyakét nyang teungoh viral lawét nyoe. Jadi, kon dakwah mantong viral, kon foto mantong viral, peunyakét na viral cit. Peunyakét DM, darah mameh. Ho-ho nyang tadeungoe ureuëng ka abéh keunong darah mameh. Na nyang ka brat keunong sampai teugiak peuriksa bak dokto, bu han ibi pajoh. Meunyoe bu han jeuet pajoh, nyan ka payah tabalek nan DM keu lé darah mameh, dang-dang maté. Tapi alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe neubri lé Allah sehat, sehingga geutanyoe ka trok, ka hadir dikeue rumoh Allah nyang teucinta nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ahli rumoh Allah, singoh beuneupeusapat lé Allah dalam rumoh Allah dalam syeuruga. Di likot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, Baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe Abi di dayah Lhok Seutui, juga kepada pimpinan-pimpinan dayah yang lain, kepada gurée-gurée, teungku-teungku, pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta pengurus masjid dan imam-imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe beserta perangkat desanya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga kepada teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, dan istimewa kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, nakeuh dakwah geutanyoe malam nyoe, nyoe hana menyangkut lé deungon pemilu. Ya, nyoe hana meucukot lé keu pemilu, soe tapiléh, ya, hana peugah lé, siat ka lheueh tapiléh. Tapreh pengumuman sagai. Cuma malam nyoe, mulai lôn tuan beurangkat dari Tualang Cut bunoe lôn kalon rata gampông persiapan malam nyoe, malam nisfu Syakban. Ya. Ya. Rata-rata sanyoe kamoe lôn tuan seumayang di daerah Julok Kuta Binjai. Inan pih tanyoe teungoh ureuëng baca-baca Yasin, inan lheueh kamoe seumayang ka baca Yasin, karena malam nyoe malam nisfu Syakban. Jadi nyoe menyangkut ngon malam nisfu Syakban. Walaupun lakée meuáh bunoe gurée geutanyoe geubaca Quran tentang Ramadan, ya kan? Ramadan, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Meunyoe seb watée jeuet tapeugah keu Ramadan. Tapi yang lebih utama malam nyoe, yang teungoh tahadapi malam nyoe tapeugah. Ya, yaitu nisfu Syakban. Peue makna nisfu nyang pertama? Nisfu nyan makna nisfu siteungoh. Siteungoh daripada buleuen Syakban. Kan? Ha, nisfu Syakban. Peue ata keulebihan nisfu Syakban? Neupeugah lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." "Inna Rajaba syahrullah." Sesungguhnya Rajab, ada nyang ka lewat u likot nyan buleuen Allah. Nyoe deungon istilah Nabi. "Wa Sya'bana syahri," Sya'ban buleuen lôn. "Wa Ramadana syahru ummati," Ramadan adalah buleuen umat. Nyoe meunan nyoe buleuen Sya'ban, buleuen Nabi. Neukheun lé ureuëng-ureuëng saleh-saleh, neukheun lé ulama-ulama sufi, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh hati, Ramadan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh hati. Di hadis nyang laén Nabi neukheun, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Leubeh buleuen Sya'ban ngon buleuen nyang laén kheun Nabi tanyoe. Lagée leubeh lôn kheun Nabi tanyoe ngon nabi-nabi nyang laén. Lagée leubeh Nabi Muhammad ngon nabi nyang laén. Luar biasa, geupeugét nabi laén lé Allah, singoh wab na Nabi Muhammad. Meunyoe meunan nyan dub leubeh buleuen Sya'ban. Wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur. Leubeh buleuen Ramadan nyang 15 uroe teuk nyoe. Ya, kadang meutrok hana lé. Nyan leubeh buleuen Ramadan nyoe ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi. Lagée leubeh Allah Ta'ala ngon hamba geuh. Nyan dub leubeh buleuen Ramadan. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah. Allahumma barik lana ya Allah fi syahri Sya'ban. Wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe ya Allah lam buleuen Sya'ban nyoe. Dan wa ballighna, beuneupeutroh kamoe ya Allah. Beu kamoe teumeung udeb ya Allah fi syahri Ramadan, beu tateumeung udeb lam buleuen Ramadan. Hadirin yang berbahagia, Peue keuleubehan buleuen Syakban? Sini deungoe. Nyoe ka tapeugah keuleubehan buleuen Syakban. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet teungoh malam, seupôt that-that rupanya malam nyan. Geujak Nabi Isa bacut-bacut lam seupôt buta. Buleuen pitan, sentée pih han. Hana sentée, bukan sentée listrik pitan, golom na listrik, watée masa Nabi Isa, pane listrik. Ha, sentée pih hana, lawét nyoe barô le sentée tu. Nah, tanyoe ka le sentée, pulo maté tajak lam. Kamoe-kamoe agam nyoe rasa sentée. Bak keh, bak keh na sentée, bak HP, HP na sentée, bak idong-idong keunoe dua droe na. Lé hana gét teuh lôn bunan. Bak HP na sentée, bak keh na sentée, tanyoe kamoe agam sentée droe meusaboh lom. Kamoe tu jih na sentée cas nyan di dalam bu. Ya. Ka jai sentée. Masa Nabi Isa hana sentée. Pernah Nabi Isa jak lam seupôt buta, geujak, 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 geujak. Teungoh geujak-jak lam seupôt buta, rupanya geukalon teuk ateueh bukét. Karena daerah-daerah Arab nyan ka le bukét. Geukalon ateueh bukét na cahaya putéh, cahaya putéh meubreuet-breuet cukup lagak. Meucahaya. Geupandang lé Nabi Isa, makin geujak aju bak cahaya nyan, makin lagak laju-laju cahaya nyan, meubreuet-breuet, meubreuet-breuet cahaya nyan. Rupanya geuék aju Nabi Isa ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét, rupanya cahaya nyang meubreuet-breuet nyan aneuk batée. Aneuk batée bulat raya. Raya batée nyang karab wie polium nyoe batée bulat. Geukalon lé Nabi Isa ateueh aneuk batée nyan. Tapi Nabi Isa hana teuingat lagée teuingat lakoe geutanyoe sithon nyang ka u likot, ya. Hana teuingat lé lakoe nyoe. Ureueng Aceh sithon nyang ka u likot, ureueng agam, kamoe agam, asai jak ka meutikui nyoe. Meutikui, mungken tawadhu that, rupanya ka kalon batée. Sai meurumpok batée bak jalan, cit kacok ka peugah nyoe giok, giok, giok. Nyan han sép jilhok beutôi nunggu, lhèe reutôh meulaboh nyang mita batée. Cok puwoe batée trok keunoe asah beugöt keu batée cit, batée cit keu batée cit peugah bak ngon, nyoe solar, solar. Woe u rumoh meupaké ngon peurumoh, beutumbok peurumoh peurtama jiteubiet lam solar. Ladôm na nyang peugah lom nyoe Sulaiman kurong, Sulaiman kurong. Sampai paké Sulaiman peugah kan kèe kurong, mae kurong, lihat dudoe-dudoe kèe. Pokok jih ka peunoh jaroe ngon batée, nyang leubeh nyoe barô na bla biai. Barô nyan kan teutajak jimintu jaroe meunan. Nah, meunan jaroe. Duek bak keudè kupi, peuduek jaroe di meja meunan. Na 10 aneuk di jaroe, 12 aneuk di batée. Na nyang sineuk jaroe, dua aneuk di batée. Nyan ban. Nyan, nyoe kon sulet lôn tuan peugah. Ureueng jak bak rumoh lôn, trok bak rumoh lôn, jak lakèe dakwah, na peue takalon, gadoh tanonton batée bak jaroe geuh nyan. Na nyang han sép inan ikat bak jaroe, inoe keu gleueng boh batée lom. Masya Allah. Boh ureueng biasa, boh kamoe teungku-teungku. Nah, tapi ilham na teungku-teungku nyang buka keudè batée, nyang mita batée, puwoe batée dua boh uni peuduek inan. Tapi dudoe dah han leugot, ayak peugah keu batée jrai. Bukai lé, buka keunan. Di Nabi Isa, na deungoe ramé. Di Nabi Isa watée geukalon batée bulat nyan, rupanya maken geupandang, maken meubreuet-breuet, meucahaya lagak laju-laju. Teungoh lalée-lalée Nabi Isa neukalon nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub? Na takjub nyan basa nyoe na hireuen keuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Uma hireuen that-that, ya Allah. Hantom lôn kalon batée dubnoe lagak, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom, nyang leubeh hireuen lom?" "Oh, peureulée, ya Allah." Geucit kalon sigoe teuk beupah ateueh batée nyan. Keumudian Nabi Isa geupandang ateueh batée nyan. Di saat watée neupandang lé Nabi Isa, rupanya teungoh neupandang nyan duek beureutoh batée. Teuplah dua, beukah dua lagée tiep-tiep plah boh timon Taiwan. Watée teuplah batée nyan dua, hai mi meutuwah, ureueng lam aneuk batée rupanya. Ka na ureueng lam aneuk batée, na teujalok lam batée na ureueng. Na keujeuet droeneuh hana buet uroe neucok parang-parang neuplah batée-batée, kadang na ureueng dalam. Mungken sampai geuboh nan ureueng Ibnu Hajar nyan keu masalah. Makna Ibnu kan aneuk, Hajar batée, aneuk batée, mungken ureueng lam aneuk batée jameun boh. Rupanya watée teuplah dua aneuk batée nyan, na ureueng lam aneuk batée nyan tidong, ureueng tuha, tungkat bak jaroe. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Nyan, boh anggô bak jaroe wie, tungkat bak jaroe uneuen. Nabi Isa geubri saleuem keu ureueng nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugah nyan? Geutanyong bak ureueng lam batée nyan. "Peue ata neupeugah nyan?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Oh, ibadat keu Allah, iya. Geutanyong lé Nabi Isa, "Droeneuh neuibadat lam batée nyan, pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôs lam aneuk batée nyoe peungeuh lam batée." Nyan, rupanya cahya teungku teumbôs lam batée. Nyang keujeuet barasa ureueng watée ka meuteumeung batée cit, cit kana teuntée ngon lhôh. Ha, geu-eu bak ka teumbôh nyoe gak asli. Ha, kan? Ha, istilah bahasa ureueng batée nyoe na giwang di dalam. Nyan, kan? Rupanya watée malam seupôt troh u dalam. Nyan tanda ka malam. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue ata neupajoh lam aneuk batée droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, nyoe bak tungkat nyoe. Ah, watée teuk lôn teubiet makanan. Uroe nyoe rezeki lôn geubri lé Allah boh anggô. Singoh laén lom, lusa laén lom, siuroe laén, laén uroe laén macam makanan geubri lé Allah, meutuka-tuka. Ah, watée grah peue ata neujieb? Watée grah nyoe bak tungkat nyoe teubiet ie geubri lé Allah." Nyan, meunyoe meunan nyoe keuh janji Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki ditanggung lé Allah. Masalah rezeki dalam na geutanyoe awai geutuléh rezeki lé Allah. Geutanyoe mantong lam kandungan ma, dalam geumumé lé ma geutanyoe, ka lheueh geutuléh rezeki geutanyoe lé Allah. Meunyoe meunan ata ka lheueh geutanggong lé Allah, pakon ragu teuh? Pakon ragu? Cukôp le ureueng ragu keu rezeki, Teungku. Cukôp le ragu keu rezeki. Ureueng barosa meulomba-lomba ék caleg, keupeue? Bak pike gaji le. Bak pike keu rezeki. Ureueng sampoe hana jak beuet lé. Teungoh-teungoh jak beuet, Teungku, sambong sikula sampoe manyang sikula. Item piôh beuet-beuet, pakon? Bak pike keu rezeki. Aci neutanyong bak ureueng nyang jak sikula, geucok S1, geucok S2, ci neutanyong keupeue tujuan. Ureueng teubayang meunoe, Teungku, nyang lakée meu'ah ci neukalon. Geutanyoe dubna le tapeuhabéh watée. Nyan ka storing tu mi. Sama ini. Satu. Padub na le habéh watée gara-gara bak tajak sikula sampoe tinggai beuet. Aci deungoe nyoe bukan deungoe, artinya kon hanjeuet jak sikula. Kon hanjeuet jak sikula. Meusti teukeudi hanjeuet jak sikula, uroe nyoe dayah-dayah Teungku na rumoh sikula dalam. Ya kan? Na dayah nyang ka na sikula dalam. Meunyoe Samalanga, na fakultas tinggi, na kuliah lom di Samalanga. Meunyoe hanjeuet jak sikula, meuhana jeuet kuliah. Tapi ci neukalon uroe nyoe, dina habéh umu geutanyoe bak sikula sangkira beusadub mantong donya ngon akhirat, ka göt, Teungku, beusadub. Tapi nyang leubeh göt lom beuleubeh keu akhirat. Ya. Ha. Aci neukalon mi, uroe nyoe geutanyoe taneuk jak kuliah, meusti taneuk jak kuliah. Hana tajak sikula SMA, itu kuliah. Ha, kan? Ha. Meunyoe meunan, meunyoe taneuk jak kuliah, ya, nyoe kalon cerita meutajak cok S1, S2. Ha, keupeue tajak cok S1, S2, peureulée keu kaya bunoe kan, peureulée ngat teubayang lé meunyoe na S1, iteurimong bak kantô. Meunyoe na S2, tateurimong duek bak kantô. Teubayang ureueng, meunyoe ka duek bak kantô, ék bloe moto mewah. Meunyoe ka duek bak kantô, ék peugöt rumoh raya. Padahai kon, cit kalon lôn peugah. Meusti nyoe lagée droeneuh peugah, na mi kuat saboh teuk peugah droeneuh. Ka meudawa malam nyoe. Dakwah meudawa sigoe. Ya. Ha, tapi ci deungoe lôn peugah lé, meunyoe kon teuk neubantah. Aci neukalon uroe nyoe han itueng geutanyoe bak kuliah meunyoe kalon tajak SMA. Padub thon habéh bak sikula SMA? 3 thon. 3 thon SMA. Di uroe nyoe kiban tajak SMA meunyoe hana tajak SMP, ya. Meusti tanyoe hana tamat SMP, tueng bak SMA. Ha, meunyoe meunan payah jak SMP. Padub thon bak SMP? 3, 6 thon. 6 thon ilée nyang ka habéh umu ngat trok bak kuliah. Kuliah nyan ka lheueh teuntée jaminan kaya ke? Ka 6 thon. Uroe nyoe kiban tajak SMP meunyoe hana tajak SD. Ya kan? Ha, bak SD padum thon? 6. Ipat 6 ka 12 thon. 12 thon tapeuhabéh umu ngat trok bak kuliah. Dalam teuntèe kaya, teuntèe kalon. Uroe nyoe ipeubuet lom lé peumeurintah. Han hitong SD meunyoe hana TK. Ya, ha, meunyoe meunan beuna TK sithon, ya kan? Ha, bunoe 12, ngon ka 13 thon. Uroe nyoe jipeubuet lom lé peumeurintah. Han itong TK meunyoe hana PAUD. PAUD nyan aneuk miet, pendidikan anak usia dini. Meunyoe SD umu 6 thon, berarti TK umu 5. Di miyueb nyan ka umu 4 thon, berarti umu 4 thon payah jok bak PAUD. Ya, ukeue ipeubuet lom lé peumeurintah. Han itong PAUD meunyoe hana jak sikula saboh teuk. Mungken iboh nan teuk rumoh sikula tak mai. Artinya meunan lahé koh pusat jak jok ju bak sikula nyan lé. Ya. Akhé neukalon bèk tapeugah keu PAUD mantong, tapeugah dari TK. TK sithon. Ka, tamah SD 6, 7, tamah SMP 3, 10, tamah SMA 3, 13. Dalam jak kuliah lom 13 thon kan? Tamah kuliah meu 3 thon, 16. Meunyoe jak cok S1, S2 keudeh, takheun hanjeuet 2 thon teuk, 18 thon. 18 thon untuk meureumpok S2 dalam teuntèe kaya. 18 thon. Ureueng jak beuet, keu 18 thon. Meusoe-soe ureueng beuet 18 thon. Meunyoe inoe nyang keu abi geutanyoe, meunyoe na abi dayah nyan, nyang na 18 thon, mungken na leubeh lom kan. Meunyoe tanyoe-tanyoe beuet pane Teungku? Ya inong ka. Galom gèt timoh sayue pih asai na ureueng itrok kleueng tung minakah ungui bako ni. Nyang jih-jih bacut nyan. Pokok jih nyang até itrok silop swallow, dak eu nyan hana trép dayah. Nyang na trép tinggai nyang keu model-model hi phan moto. Hi loudspeaker nyang tinggai nan. Nyang keu nyan. Di kamoe agam lagèe abang nyan, di net mahali sagai bu, geureudok ju cok bungkôh na thèe beurangkat. Ya kan? Nyang duek-duek nan galak ka hana trok 18 thon, meusiplôh thon hana trok bu. Ya, 5 thon ka cru lé keudroe, 3 thon. Nyan jadi 3 buleuen sagai na ilèe. Sangkira habéh umu 18 thon lagèe jak sikula. Masya Allah, bu lagèe abi dah beugöt dayah ju, beugöt dayah, beugöt dayah. Nah, 18 thon tajak bak sikula, nak meureumpok S2, nak meureumpok duek bak kantô camat. Teuma bak kata nimong duek bak kantô camat, kaya je. Kacil nyang bapak camat, pana bapak camat. Nyang duek-duek nyang keureuja bak kantô camat, cit nyang mandum ka na moto. Galom. Mandum ka kaya. Galom. Ternyata ngon jak sikula hana jaminan kaya. Rezeki ka lheueh geuatô lé Allah. Kon ngon wab jak sikula, tapi pakon tinggai beuet gara-gara jak sikula. Salah deungoe, kon hana jak sikula. Jak sikula jak aju, tapi kon ngon wab nyang kaya. Bèk sampai tinggai nyang wajéb gara-gara bak lé nyang sunat. Aci neubeudôh neucok moto Teungku, atau meunyoe kon neucok moto neuseutôt lôn malam nyoe, beujeuet lôn ba bak binéh laôt droeneuh. Tajak bak binéh laôt nyoe keuneuk wiji Teungku, tatamong Kuala Idi gampông lôn nyoe. Ha, tatamong keuneuk Kuala Idi taeu teuk. Ban eu rumoh ubé raya saboh rumoh. Neutanyong seupôt rumoh raya that nyan. Rumoh meutingkat trok dua tingkat, lhèe tingkat. Seupôt rumoh raya that nyan. Ijaweueb lé ureueng toke pukat langga. Tapiôh bak rumoh toke pukat langga, tatanyong bak toke pukat langga, "Peue sikula neujak jameun?" Geujaweueb, "Peue sikula Teungku, deungoe kujak ka maté guru." Artinya geuhnyan hana sikula, tapi rumoh ubé raya. Rupanya toke pukat langga rumoh ubé raya, moto cukup mewah, kon ngon jak sikula, tapi ngon wab jak jeuet geubloe buet. Nyan, ngon wab geujak u laôt. Tatamong lam dalam, taeu lom rumoh ubé raya. Moto-moto cukup lagak ikeue, tatanyong seupôt rumoh nyan. Rupanya rumoh pawang pukat langga, kon toke pawang. Tatanyong bak pawang nyan, "Eh, padum jak cok droeneuh jameun?" Geujaweueb lé pawang, "Sampoe lawét nyoe mantong beu-éh éh u laôt, kupeue éh." Kadang-kadang trok 50 bak beu-éh éh. Geuhnyan kali éh dua, éh 50 bak. Rupanya pawang ka kaya kepada Allah. Tatamong lom na rumoh, tatamong lam gampông, ku ubé raya rumoh. Pintoe pageue pakai remote, nyang duek hayeue pintoe pageue. Iwoe ngon moto teuka remote, teuhah pintoe pageue, meulipat-lipat pintoe pageue, masya Allah. Tatanyong seupôt rumoh nyan, "Toke Teungku, toke peue, toke éh jih Teungku. Éh pukat langga kon jih Teungku, toke sabu-sabu." Rupanya awak sabu-sabu pih ubé raya rumoh Teungku. Malah di toke sabu-sabu galon-galon na Teungku. Hotel-hotel na, moto beko ke ibloe. Ah, hana pandai jak gampông lom. Moto muu ina. Ya, tatanyong keu bak toke sabu-sabu, "Peue ka pandai péng, apa, peue sikula kajak?" "Hana jak sikula." Meu SD dan damai. Dan kira na damai sikula, MK sabu-sabu. Beuet Dan ijak sikula ka rumoh raya jih ngon pejabat nyang na bak kanto camat. Leubeh raya rumoh jih ngon ureueng nyang keureuja bak kanto bupati. Geuseuôt lé peugawée-peugawée, "Eh, nyan péng hana paih Teungku." Di peugawée ka paih that péng. Hai kon mandum bèk salah lakée meu'ah, oknum. Lôn teuntèe tapeuriksa péng peugawée-peugawée nyang na bak kanto-kanto oknum-oknum nyan. Kadang teutatasi meunyoe deuh taeu na alat ukur sadum ngon péng awak meukat sabu-sabu jih. Malah paléh awak pajoh korupsi ngon ureueng toke sabu-sabu. Hana maté. Hana maté. Malam nyoe neupeugah dakwah. Neupeugah malam nisfu Syakban. Meusti teukeudi malam nyoe di Lhok Seutui nyoe na tapeugah santunan aneuk yatim. Santunan aneuk yatim. Watèe neupeugah santunan aneuk yatim, neujak bak toke sabu-sabu. Tapi nyang ka berhasil, bèk salah. Bèk nyang ban-ban baru-baru, baru-baru musoh-musoh, ya. Ha, ya, lah, meukat pura-pura model musoh-musoh. Igob nyang ka model jaringan internasional, ya. Model nyoe Kapolsek nyoe, hai drop di Buitron BNN, ya. Nah, model nyan lah meukat. Aci neu nyang ka toke sabu-sabu nyang ka kaya. Aci neu udah neujak bak toke sabu-sabu nyan neupeugah, "Hai, kabi péng bacut bantuan nyoe, rencana kamoe na peugöt santunan aneuk yatim." Neulakèe neuk péng. Meunyoe ureueng laén 50 ribèe ibi, toke sabu-sabu 500 ribèe inggu, beucong lom ibi. Nah, mucong-mucong meudokan. Nyoe, toke sabu-sabu gob 50 ijok jih 500 ju. Na nyang rencana dakwah-dakwah itanggong lé toke sabu-sabu. Keu meuseujid aci neulakèe bak toke sabu-sabu, gob laén seumén dua boh ijok jih 200 ijok. 200 sak ijok lé toke sabu-sabu, tapi peue nyang ka beurhasil nyoe. Nyan, nyoe toke sabu-sabu, dan lakèe péng 50 ribèe, 500 ijok. Nyoe keu aneuk yatim. Di awak pajoh korupsi, péng-péng aneuk yatim, péng-péng ma aneuk yatim, péng teungku, péng meuseujid di umat. Kan meutreuk paléh awak pajoh korupsi. Nyan, ya. Péng-péng aneuk yatim di umat lagi. Lagèe na meusaboh ni, oh, tangan yatim. Ha, kamu treuk paléh awak nyan lom. Tanya, ho ka lagèe saboh-saboh. Allahu Akbar. Meunyoe meunan rezeki dah kembali kepada rezeki, rezeki ka jeuet geutanggong lé Allah. Ya, meunan hana peue ragu keu rezeki tu. Ya, cuma tanyoe nyang keu nyan nyang ragu nyoe kan. Ragu teuh keu rezeki. Sampai bak mita rezeki, habéh rezeki, habéh rezeki. Bak mita rezeki hana meuteumong ibadat. Gara-gara meukat balon hana meuteumong seumayang mugreb nyoe. Gara-gara meukat kacang ngon meukat jagong, seumayang isya that. Suboh-suboh kan. Maka bak mita rezeki, habéh rezeki. Ya, na awak nyan, uma na abang nyan. Oh, tapi hana geudeungoe, deungoe abang muda. Laén peugah-peugah, eh. Di watèe ka lôn peugah. Ka, hana geudeungoe. Hana geudeungoe, watèe hana geudeungoe. Bukan. Ah, nyang tidak lôn peugah, watèe hana teupeue lé, ya. Hana muphom lé, ya. Hana ubé lôn peugah, hana teupeue lé. Teungoh lôn peugah tanyoe keu ceurita ureueng lam aneuk batèe bunoe, ya, keu kamoe lôn, kan? Ureueng lam aneuk batèe bunoe. Rupanya geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyang lam aneuk batèe nyang tungkat bak jaroe nyan. "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar." Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyoe? Sejak kapan? Pajan ka neuibadat? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Masya Allah. Luar biasa. Uma watèe geudeungoe 400 thon geuibadat lam aneuk batèe, ibeudôh bulèe Nabi Isa, masya Allah. Hayeue that ureueng nyoe 400 thon lam aneuk batèe. Rupanya Nabi Isa ban teukeujot geuh, hana geutanyong lé bak ureueng nyan, geutanyong bak Allah. "Ya Allah, ada apa Isa? Na, ya Allah, ureueng laén nyang leubeh teuga ibadat daripada ureueng nyoe, ya Allah. Gobnyan 400 thon lam aneuk batèe, ya Allah. Ék na ureueng laén nyang leubeh teuga bak nyoe?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Ya, ni kita yo Melayu. Geujaweueb lé Allah Taala, "Umat Muhammad, akhé zameun akan lahé umat Muhammad. Ureuëng laéh, teunaga hana teuga, ureuëng ubit-ubit, tapi simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban. Ka deungoe lé? Simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala leubeh rayeuk keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Krie geuklik Nabi Isa. Watée geuklik Nabi Isa, deungoe teubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, mudah-mudahan, lôn berharap, ya Allah, kuntu, lôn nyoe, ya Allah, dan kubeujeuet lôn min ummati Muhammadin, daripada umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Rupanya simalam ibadat umat Muhammad leubeh raya pahala daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Nyan luar biasa umat Muhammad. Geutanyoe umat Muhammad ibadat bèk, oh, leuku simpel ibadat, tapi pahala raya-raya keubit Allah. Rayeuk bonus udeb tanyoe, Bu. Rayeuk bonus. Ci neudeungoe leuku nyoe ka lôn peugah. Ha. Na tom neudeungoe cerita-cerita bak teungku-teungku, bak gurée-gurée geutanyoe. Sidroe ureuëng leuku gara-gara geupindah duroe bak jalan raya. Teumong syuru. Nah, neudeungoe beliau tu kan. Gara-gara bak pindah duroe bak jalan raya, tamong syuru, tamong syuruga. Nah, neusampai peugah bak sinetron, bak TV, padahai cerita-cerita lam kitab, Bu. Sidroe ureuëng geukalon asèe, Teungku, ka teusét lidah. Asèe ka teuhah babah, lidah ka teusét, grah rupanya asèe nyan. Ka geunamon saboh, watée namon, Teungku, rupanya tima pih hana, gayong pih hana, hana ngon peue crông ie. Nyang na sipatu, meugeusut sipatu. Geusut sipatu geujak crông ie lam mon. Cok ie lam mon geujak bi keu asèe. Gara-gara bi ie keu asèe tamong syuru. Nah, bi ie keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Keumudahan tamong syeuruga, Bapak. Amalan simpel. Na tom neudeungoe ureuëng seumayang 70 rakaat, na tom neudeungoe? Na kan? Na kan? Na pahala seumayang 70 rakaat. Seumayang tanyoe 70 rakaat nyoe reutak tanyoe lé. Ha. Meunyoe tanyoe reutak tanyoe hai seumayang 70 rakaat, ilakée meu'ah hadap pimpinan dayah pisang meukarat cit. Ya kan? Ha, hana si tingkat-tingkat Abu Waila gitu mungkin kan, atau Abu Kuta Krueng, mesti pimpinan-pimpinan dayah lagée nyoe muda-muda reutak-reutak along tu kan. Ha, nyoe 70 rakaat pun 70, nyoe 17 pih meukarat. Ya kan? Ci neueu contoh. Seumayang taraweh daerah nyoe padum rakaat? 20. 20 rakaat seumayang taraweh, meunyoe imum hana paih-paih imum Teungku lam paya neulakée teumpok. Ya kan? Boh meusti imum meunoe, neujak buet droe keuneuk mi. Na model imum teukeudong meunoe, gayue jaroe lé buet. Ada ureuëng keuneuk geurok bak waterboom, ya. Oh, usalli, usalli. Usalli sunat tarawih rak'atain ada imam Madinah. Allah. Akbar. Ulang Fatihah model meuhayun beutôi, eh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan meunyoe nyan model Fatihah nyan imum Teungku, geumah. Nyan rot takheun muphom droe laju imum kamoe jak haji di upan droe ya. Ya kan? Ha, hana soe ikot ya. Nyan roh na meupuat nam rakaat seumayang, geutanyoe lé ureuëng likot, "Keu imum." Cepat. Padum taraweh meunan nyoe keu imum, lagée biasa 20. Neusambong singoh keu imum lé lucok uroe. Geutanyoe nyang galak geutanyoe meunoe kan. Ini nyang hawa geutanyoe kan lagée nyoe imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman waladdallin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang teudeungoe di ureuëng meusa ni. Pane jingko. Awak, awak, awak lôn tutui. Baik barokah. Oh, alèh blang beuladi, alèh So, di likot, ya, lagèe nyan, Teungku baru bereh. Bèk lagèe buklam, hana lé-lé na seumayang. Ya, bereh nyan. Irok ubak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapu nam deumungku. Ya. Ka beuna galak nyoe. Meunyoe meunan 70 rakaat, soe keu meuilham keuneuk seumayang, eh? Tapi rupanya Allah Taala na nyang geupeugah, 70 rakaat hana taseumayang, tapi na pahala. Pat pahala nyan? Nyan pahala bak ureueng jak beuet. Ci neukalon lam kitab Siyarus Salikin Teungku kalon. Bak fadilah ileumèe ci Teungku kalon. Ya kan? Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim, jak bak beuet. Ya, lagèe lawét nyoe dia ka tapeugah jamaah Sirul Mubtadin, kon Samadiyah nyang penting, jak beuet nyang penting. Beudôh tajak bak beuet. Soe mantong nyang hadir bak beuet, hana iba kitab. Geupeugah lam kitab, hana iba kitab, hana iba buku, hana iba polpen, artinya hana tatuléh sapeue, taduek keudroe. Duek seungab. Tatamah saboh teuk bahasa nyoe bila peureulèe, teungeut lom. Trok meunan teungeut, meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang, ni kalau ureueng ya apa? Nyang meunan peue payah nyang minta pahala. Asai na beuet bak Abi neumubuet na meuseujid nyoe, jak laju. Hai Teungku, lôn hana kitab, hai neumè kitab. Neumè buku, hanjeuet kuteumuléh hai Teungku hai, bèk neumè buku. Bang peucit neumè Teungku kitab hana buku, neumè bantai. Cocok bantai neusak lam peti. Trok meunan, "Assalamualaikum Abi." "Waalaikumsalam." Tugom bak jaroe cok. Eh, Abi, hon ya, ya, beuet Abi. Raya dah kitab dah ke? Hom Abi hai, hék that lôn woe di blang meunoe Abi. That na, that Abi leumo that na, laén that na. Abi lôn tang lagèe-lagèe keuneuk deungon lôn. Bak lôn pike keu beuet malam nyoe Abi. Oh, ka gèt-gèt. Ya, hom Abi nyoe deungon-deungon lôn, gilé bak sagoe tu. Aduh, cuba sagoe. Nam 15 minit, tadeungoe Abi seumeubeuet lé nyan, seumeubeuet laju kurang. Na bapeuen meunyoe ploh ôn dah beudôh. Geriting tu biar agak bagi beudôh laju. Jadi dua ni beudôh ya awak. Cok bantai po, jadi lengkap awak ni po ya. Ni po beuet ya. 70 rakaat seumayang sunat. Cukup mudah, ya. Yang penting beuda, beuda klik, you know. Beuda tip. Oh, iji meunyoe hana doh tu, teupreh gob tu. Yang penting beuda klik, beuda klik. Hana nilai dah, ya. Ya, oke, akan terus cerita. Meunyoe meunan ci neukalon, simalam taibadat umat Muhammad, enteuk meureumpok lom pahala, ci neu hayeue lom meureumpok. Nyan meunyoe seumpat lam Ramadhan, lam Ramadhan naumus shaim ibadah. Ureueng ibadat, ureueng puasa ibadat. Ma, na ibadat. Coba, umat Muhammad jeuet keu ibadat. Hana bak nabi-nabi laén hana teupeu, jeuet keu ibadat. Keucuali bak umat Muhammad, naumus shaim ibadah. Alèh nyan keulebihan lom. Meunyoe teukeudi lam buleuen Ramadhan, meureumpok simalam, malam Lailatul Qadar. Peue janji Allah? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Padahai simalam. Tapi bandingan jih lagèe taibadat soe keuneuk ibadat 1000 buleuen? Ya, umat Muhammad, rupanya mudah that-that. Meunan cit malam nyoe malam nisfu Sya'ban. Tapi meunoe biasa hai mi meutuah. Bak nyang rayeuk pahala, asai rayeuk pahala Teungku cit ka hana roh, payah that-that kadang-kadang roh geutanyoe keunan. Asai nyang rayeuk pahala, Iblih luar biasa jigoda manusia. Asai rayeuk pahala. Ci neukalon Teungku peugöt lapangan bola. Nyang peugöt lapangan bola lam gampông tanoh cukup lagak, Teungku, cukup lagak. Tanoh nyoe lakèe meuah, ka, nyoe hana soe yue peugah meusidroe bila salah nyoe. Tantang kana ureueng sén kon. Watèe peugöt lapangan bola lam gampông Teungku cukup lagak tanoh. Bai lakèe bloe cit tapeubloe laju. Bila peureulèe, cok pakèk laju. Nyan, meunyoe untuk lapangan bola keu maksiet. Cit mudah that bak Nabi. Tapi meunyoe untuk pesantren, untuk meuseujid, nyan adak beupayah that, beupayah bak Nabi. lakèe bloe, han lôn peubloe. Ubé ôk tanoh nyoe kan lôn peugah keu gampông droeneuh, gampông lôn lagèe nyan keujadian. I kamoe sampoe peugah meuseujid na tanoh ubé ôk Teungku, tuka Teungku, meutuka sirantè dua rantè. Hai jém cit Teungku, hai jém. Nyan ban payah bak talakèe, talakèe bayeue beuleubeh han geupeubloe. Nyan ban rupanya asai ka rayeuk pahala, Iblih igoda nyoe bubèk roh tapi. Asai rayeuk pahala cit ka hana roh lé Iblih supaya. Contoh, buleuen puasa neukalon hai mi ban sibuleuen, geutanyoe inong lé, bèk tapeugah keu ureueng agam. Geutanyoe inong lam buleuen puasa dumpeue até. Beudôh poh 3 malam tagun sawo, sibuleuen, ban sibuleuen tatem beudôh teungoh malam, nyo kan? Geucukéh lé lakoe, hai, sawo, mupreuek jaga. Hana geucukéh lé lakoe Teungku meunyan jan, ngon su bak cit, bak malam, atau ipèh tambu lam namiet, bak meuseujid, bang, geudubong, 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 mupreuek jaga teuh. Atau ipeugah pengumuman bak mi, ka sawo, sawo, breuek jaga teuh. Poh 3 malam tabeudôh jak tagun sawo, magun sampoe poh 4.30 keudéh. Ya kan? Meusi kon puasa, neutem beudôh bak poh 3 malam. Aci tunyok jaroe saboh. Pat takuboh. Meusi kon buleuen Ramadan geucukéh lakoe, kan siap cukéh lakoe poh 3. Buta ni. Ka beudôh ka poh 3, keupeue gak peugah kupi dua ni. Nyan meunyoe roh 3 minggu meutai-tai geupeugah kupi poh 3 malam, bak kantô kuakèe, talakèe jak basah droe. Hana kupeue kulakoe-lakoe poh 3 malam lakèe kupi, peue lakoe-lakoe amai. Hana tateumeung éh ngon lakoe nyan. Poh 3 malam kupi, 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 hai tamubuet. Ha, tapi buleuen Ramadan ka tem. Poh 3 malam tajak u, poh 3 malam tapéh asam, poh 3 malam keutah keutuh macam tu mi rumoh, tatagun bu sawo tatem ban sibuleuen. Ka, ci neukalon. Peugah kuéh keu teumon buka, Teungku sabe-sabe cicém seupôt, tapeugah teumon buka keudroe, taba meulasah, tatem lam buleuen Ramadan. Seumayang tarawéh, sampoe malam teurakhir meunyoe ureueng inong beurtahan. Meusi ureueng agam saboh saf, nyoe ureueng inong na dua boh saf likot. Nyoe kan? Nah, neukalon tanyoe inong tatem. Tapuasa tatem, seumayang tarawéh tatem, tabeudôh poh 3 malam tatem, tah teh toh. Cukôp jra tatem. Tapi malam uroe raya, geutem jak ureueng meuseujid. Nyan, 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 nyan. Aci neukalon. Malam uroe raya, malam teurakhir buleuen puasa. Padahai malam uroe raya nyan malam final, meunyoe istilah ureueng olahraga. Malam uroe raya nyan meunyoe istilah ureueng kuliah, malam wisuda, malam tacok penghargaan, malam tacok titel, malam uroe raya itqum minan nar, geupeumeurdeka dari apui nuraka. Tapi ci neukalon, malam uroe raya hana ureueng di meuseujid. Nyang agam-agam ho geuh malam uroe raya. Bak keudè geutem duek bak keudè, geutem duek bak kafe, uroe nyoe meutamon ureueng bak kafe, lalè ngon wifi keudroe. Hana bola, mungkin hana main bola malam nyoe, dono kasino jadi. Lalè ngon dono kasino, khem inan. I meuseujid tu, Teungku Imum na nyang miet hareuta. Teungku Imum teukeubeh, Allahu Akbar, insya Allah, Allahu Akbar, Allah, la ilaha. Baru lah mimpi gara-gara ni. Di geutanyoe rumoh ragu, di jadeh uroe raya peue han. Meunyan nyan nyang ka jikeubi meuseujid, macam ragu, payah tapreh bak TV, jak nonton TV, peugah pengumuman, sampai ka poh 11 malam baru jibri pengumuman na. Jatuh 1 Syawal, besok hari Rabu, tanggai bulan. Oh, jadeh keu uroe raya. Nyan bak TV jadeh uroe raya, ipat nyang ka jikeubi meuseujid, hana jadeh. Ulôn teukeubri beuneh deh. Allahu Akbar. Di sumik pi saboh. Jadeh uroe raya model nyan. Nyan ni di ureueng agam. Di geutanyoe inong ho tajak malam uroe raya. Lalè gosok gorden jeunila dua ôn tu. Lalè gosok ija krong geusingoh. Lalè ngon loyang dua boh tu. Lalè ngon timphan. Geutanyoe Aceh meunyoe hana timphan, sang-sang hana jadeh uroe raya. Di awak Jawa meunyoe hana lontong, sang-sang hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe geutanyoe Aceh ka lagèe awak nyan cit ka peugah lontong lé beungoh uroe raya. Cok timphan nyan, peugöt lheueh masak timphan 50 boh. Laju lam malam teuingat, teupông mantong leubeh, ujong ôn mantong na tanggong that. Bah tapeuék meureumpok meu-40 boh teuk. Peuék lom ateueh sangku beudé, keumiet lom inan kapoh sa malam. Dudoe kapoh sa malam, treun timphan nyan, cok gunting, koh-koh ujong timphan. Cok timphan peuduek lam kalam, dudoe meutimpan ureueng beugöt, itapeuleuen timphan. Meukrong-krong teungoh. Hana meudeungoe teukeubit. Lalée ngon loyang, lalée ngon prét, lalée ngon keukarah, lalée ngon boh ubit. Dum ngon boh utem lalée, meunyoe na boh laén paki lé. Maksud lôn boh laén nyan boh anggor, ya, boh limau, na tahu dengan. Ulée lôn meugeurata. Kah teugok hana paih. Ka. Padahai nyan kan, malam uroe raya, 15 buleuen, ku malam itqum minan nar, malam geutueng doa lé Allah, malam teuhah pintoe langét lagée malam nyoe, teuk lôn peugah untuk malam nyoe. Malam nyan padahai hai mi meutuwah lé, tapi nah kon hanjeuet peugah timphan. Kon hanjeuet peugah boh utem. Lé tapeugah kueh nyan tapeuduek bak sagoe, taduek meu-15 menit keu Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Habéh teukeubit meu-15 goe, nyan keuh masa taduek tapeugah bak Allah, tameungadu hai bak Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe inong le that desya. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ka trok malam nyoe malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeumeurdeka ureueng dari apui nuraka. Ya Allah, neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan. Hai lôn teun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Meututong apui kompor bunoe beungoh sampoe malam nyoe maté beudah kumbong, ya Allah. Oh Tuhan, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Huköm jai tinggai seumayang yôh geuti kujameun, ya Allah. Watée kujak kuliah bak politeknik awai, ya Allah. Hana kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, leubeh-leubeh watée jak kuliah 2:30 jak, ya Allah, woe 6:30 hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, jipakai bajée bakso, ya Allah. Aku pajoh itra keuti, ya Allah. Oh Tuhan. Yôh gaji-gaji kujameun, ya Allah. Hana kutôp ulée watée nyan, ya Allah, sabab ôk kurebonding. Hana kurebonding, dia ku gob awak aku, ya Allah. Gob dah ai peuék bak status. Hana tôp ulée ilong awak aku cit. Oh Tuhan. Teudekan jojo. Yôh gaji-gaji kujameun kutok teuliweue keudat-keudat that, ya Allah. An kutok teuh kugob tu awak aku cit, ya Allah. Nyoe na nyang pernah lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, nyang kutok cukup keudat kutok, ya Allah. Kukurang keudat, kukurang kutok keudat. Hai teubiet. Kan hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon desya lôn, ya Allah, bék tuho neupeuampon desya mak lôn. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan geuh nyan, ya Allah. Watée lahé lôn keunoe donya operasi lom, ya Allah, habéh 7 juta habéh péng yah aku. Ima aku geuplah pruet-pruet geupeulahé lôn, ya Allah. Bak geupeuseunang lôn donya geuplah pruet geuh nyan, ya Allah, ilôn mantong kupeuseunang geuh nyan kuplah pruet lôn. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon desya mak lôn, bék tuho neupeuampon desya ayah lôn, ya Allah, uroe malam kumita péng. Hana trok dua kolor geujak u nurun. Kumita péng ya jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi lôn kon bak jalan droeneuh, lôn jak bak jalan pemerintah. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon desya mak lôn, ayah lôn, bék tuho, ya Allah, neupeuampon desya mak tuan lôn. Geutueng lôn keu meulintèe. Pokok geuh akai mak tuan lôn, ya Allah. Watèe ka geujak bak lôn, lalu mueng lôn, lagèe aneuk droe, geuh hana keuneuk na, lôn geumeulintèe lagèe aneuk droe, geuh lalu mueng lôn, ya Allah, geuh minta gutèe. Waduh. Nyoe ka neupeuampôn dosa mak tuan lôn, bèk tuan, neupeuampôn dosa ayah tuan lôn, ya Allah, boh akai. Ayah tuan lôn ka lheueh goe lôn mumè, ya Allah, peue-peue nyang hawa lôn geupeutrok. Ka kupeugah awai lakoe, lagèe tapeugah bak HP hana pulsa, meuto peureumut. Tapi ayah tuan lôn, ya Allah, Teungku, peue-peue nyang hawa lôn, ya mita hana, ya bloe hana, inoe jak u laén, ya mita peue goe ngon nyan, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah. Adam keuneuk lagèe nyan gèt akai geuh jameun, ya Allah. Kon ngon aneuk geuh meukawen ngon gobnyan. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeumaáh, ka neupeuampôn dosa mak tuan, ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuampôn dosa aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn le that na ipuasa, ya Allah. Ipajoh bu sawo na, ya Allah, ibuka na, ipuasa that, ipeungeut lôn, ya Allah. Kuteupeue that ipeungeut lôn, ya Allah. Sabab akai jih sama ngon akai lôn awai. Oh, Tuhan. Meunyoe ka abéh neupeuampôn mandum, ya Allah, sidroe teuk bèk tuwoe, ya Allah, lakoe lôn, lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn nyoe lôn peugah bak droe, ya Allah, bak gob lôn jeuet peugah, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Keudeh kupeugah sawo kèk-kèk, lakèe geulawa, lakèe lé apo lakoe, lakoe Garuda padi. Oh, Tuhan. Meunteuk geuklik, kok neuklik. Nah, ni ka trok lagèe haba ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak klik sidroe, bak khém ramé. Sidroe ni mandum khém, lôn ka habéh ie mata ku tadi. Antai droeneuh ka pura-pura ka lôn peugah. Meusi teukeudi na ureueng nyang lagèe nyan malam uroe raya. Nyan lagèe nyan, bak taduek tameungadu. Tameungadu teuntang hai geutanyoe, dosa geutanyoe bak Allah. Watèe tameungadu nyan brum rôh ie mata. Nyoe ie mata nyoe teungku meuyuem. Meuyuem that. Geutampong lé malaikat. Ngon ie mata nyoe keuh tukang peuleuet apui nuraka. Singoh watèe lôb tanyoe lam nuraka, geucok ie mata nyan lé malaikat. Cok pulang ie mata ka klik lam donya jameun. Brum geupeuek watèe keunong bak ulèe, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Item 3 minggu. 3 minggu lam nuraka ka padum ploh ribèe thon di donya. Siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Bang meunyoe 3 minggu jih, 80 ribèe thon di donya. Nyan keuh. Oh, beutôi di jeuet teungku. Beuna taklik. Beuseuring taklik. Tapi pane ureueng teungku malam uroe raya nyang meunan buet kan jareung that ya. Na ureueng lhok seutui teungku malam uroe raya ureueng inong ubé raya geuklik sampai ka paguci teuh ya jak rumoh gobnyan. Tapi kon nyan masalah. Masalah laén. Udah raya den-den bagi. Lakoe paléh. Meuh-meuh kèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi watèe geupeuek lam nuraka, tengok, lagèe geupeuek peurtama keudroe. Apui-apui pat laén keuneuk jak mandum. Nyan. Maka payah bak nyang rayeuk pahala, payah na geutanyoe. Aci neukalon hai mi meutuah. Meusi lagèe neupeugah bunoe peugöt latih bola. Hat. Geutanyoe kan ban lheueh pemilu kan. Baroesa kumpanye-kumpanye, ureueng peugöt caleg-caleg, nang duduek habéh péng ureueng peugöt caleg. Na nyang saboh M. Sidroe caleg malam baroesa jih nyan, 3 minggu ka likot, hana trok sang 3 minggu ka likot, nampak meureumpok ngon lôn di Pancon. Watèe lôn dakwah keunan, geujak bak lôn dakwah, geujak duek pajoh bu sajan lôn. Cerita-cerita, geupeugah dek lôn nyang na le habéh péng. Ilôn teungku rab saboh M. Rab saboh M. 1 miliar. Ureueng geutem peuhabéh péng 1 miliar bak ék keu caleg. Ya, padahai lagèe abah lôn peugah bunoe gohlom teuntèe lewat, ya kan? Ha, neukalon. Tapi meunyoe bak rumoh Allah, tatem peuhabéh péng dit lah. Ha. Sakira caleg-caleg nyang lagèe nyan geutem boh-boh péng 1 miliar keu meuseujid, geuh hana payah dong bak jalan. Nyoe dong bak jalan nyoe, peuduek ateueh, peuduek droe bak jalan, mat phok saboh. 18 boh lewat moto, saboh nyang na itiek, meulayang-layang péng ban darung khong, 2 ribèe. Daerah lôn tuan lewat Tualang Cut bacut, keunan lewat batalion asrama, keunan tikungan ku. Tikungan nyan, keunan nyan na meulasah, ipeugah keu meuseujid nyan. Nyan daerah Sapta Marga, ureueng preh-preh péng nyan, ipupok lé moto LR tu lam pageue rumoh Ipula lam gampông. Keulingai. Gara-gara bak preh péng 2000. Jadi ilôn meunyoe bak lôn tanyong, keunoe ka teusoh peugah cara, meunyoe tapeugah bèk, inai tamong bèk. Ya kan? Meunyoe bak lôn jak mat-mat phok bak jalan nyan, ilôn hana setuju lôn. Jak mat phok nyang ungu lé 2000, ubat laju ipok lé moto dong lam uroe tadi. Mang kiban si Teungku, pukat tatheun. Phok. Meucah pukat langga, saboh bung, jadi tak sempat geutar lewat. Buang, jurus nyan saboh kan je. Atau Kurnia, blum, maju saboh. Kheun bak toke, ho toke, ya, peugah meuseujid, mana nak guna motor. Sang ka payah meunan peugah meuseujid. He, nyoe malam nyoe tanyoe nyang pat ka geupeugah bak peugah pengumuman nyoe geujok tadi nyan bak lôn, geuyue lakèe seudeukah keu meuseujid. Nyoe watèe lakèe seudeukah keu meuseujid, malam nyoe malam nisfu Syakban. Watèe iba tueng nyoe kiban reaksi nyoe, nyoe boh droeneuh, boh lôn, saba akai teuma dum. Ya, siap pada sut dompet. Watèe sut dompet iba, ureueng mat eleng ka hék geumat tueng lom di akai nyoe. Lam dompet. Tapi teh, ureueng meutarik, ba meutarik undur tu. Nyan lagèe pakai per meutarik keudroe dalam pluk, boleh pula baca ma tu. Tahu baca? Sini pun 50 kah dah ma tu, cuk baca. Ma pun 20, ho keunoe, cuk baca. Nyang trok bak u 10.000, wah, cuk baca. Nyang tapuliek, tapuliek, tapuliek di dalam di ureueng pèe mat tueng ka dikhan ka i teungoh jiôh ka geumat tueng keunoe, ka preh lé dah. Tapuliek, tapuliek, meureumpok di dalam nyang na gamba ureueng mat barang na. Oh, nyang keu nyan kuplung. Maka 1000 perak. 1000 jok keu meuseujid. Na 3 buleuen lheueh jok nyan tanyong lom. Hai ba péng panitia hana keureuja lom. 1000 ba péng man. Meunyoe bak lôn jak tanyong, hai ba péng panitia tapak peubuet. Nyoe hôi ba péng, keunoe neujak beutôi. Sakét, sakét. Nyang tanyong nyan nyang awak jok 1000 lom. Nyang jok 2 juta, 1 juta, mungken tanyong dah. Nyang geubuet lam gampông nyan keuh nyan. Malah nyang hana jok nyan lé. Ha, panitia, habéh bajée péng panitia, paléng peugah lé nyan. Nyan, nyan, kumuak keudroe di rumoh. Iya, lé, ma neujak lé. Sakét hati. Apa na, Bu? Ya, bit hai. Malah nyang hana jok nyang karu, nyang ka jok meukaru dah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, cit payah tajok bak rayeuk pahala. Tapi meunyoe lagèe abah bunoe lagèe, meunyoe habéh péng geucolek crah curuh meudak 300 juta, walaupun hana pacok pula. Mudah ipeugöt bola lam gampông crah curuh tajok péng 200 sapo. Tapi watèe keu meuseujid teungku nyang ka lagèe abah cerita tanyoe payah that, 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 that bantu meuseujid. Asai na pahala beuh. Cit kalau ureueng jak meuseujid, nyan kan ka lheueh tapeuduek bileue meuseujid kan. Bileue ka lheueh na tapeuduek meuseujid. Meuseujid nyan lôn tanyong, soe meuseujid lé? Nyoe meuseujid panitia meuseujid. Nyoe meuseujid imum syiek. Nyoe meuseujid bileue. Kon, meuseujid geutanyoe meunyoe meuseujid geutanyoe beusama, pakon han tajaga beusama. Tapi keunyataan ku tanyoe sifeuet tanyoe meunoe. Meuseujid teukeudi ka poh 10 uroe hu lampu meuseujid. Nyan mandum dang peugah, lampu meuseujid. Oh, ya bileue ka. Ku bileue. Nyoe lam ku bileue, ku bileue. Lampu hu meuseujid. Apa ngeceh bileue peuleuen lampu dia, macam peuleuen ma tu. Ban tajak u meuseujid na ék manok nyan meuteuga-teuga tumpang keuieng. Ku bileue. Ku bileue. Manok, manok, manok. Nyan peugah meuseujid beusama, tapi watèe ék manok sang-sang meuseujid bileue. Adak meudeh watèe taeu meunan, oh, ék manok. Cok ju ija teungku, cok ija brôk, cok keureutah, sampoe. Alèh nyan cok lap, boh ié, lap beugöt, nyan peue payah. Oh, ban taeu lampu putôh. Droeneuh nyang meukat-meukat, hana meujeh panitia. Droeneuh meukat lampu saboh. Kira neujak neuba lampu, neujok bak panitia meuseujid, bak bileue-bileue, lampu ka putôh nyan bak bola. Hana pèk-pèk peugah bak bileue-bileue bloe lampu. Ban neujak hana gayong bak bulak. Ha, sira neujak i keudè, Teungku, neubloe gayong, han ék neubloe silusin, neubloe siteungoh lusin. Han ék neubloe siteungoh lusin, neubloe dua boh. Sira neujak neuba gayong, nak neutiek keudè. Rata na gayong. Nyan, nyan neutiek seumiké-seumiké. Itu nyoe kon trok bak gayong urusan imum chik. Hong imum chik meuseujid hana gayong. Mangat tatumbok bèk ndak keupiah. Nyan, mi keureudah bak hana cok, jeupue nyang mungken laju ban eu suum hana kipah angén. Neujak u keudè neubloe kipah angén, hanjeuet neupasang neupeuduek inan meuseujid. Peugah bak panitia nyang pat kipah angén yue pasang ya. Nyan meunan udép geutanyoe. Nyan baru beutôi masjid bersama. Hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita raya droeneuh mi? Hana tuho lé lom. Ha, neu umat Muhammad rayeuk that pahala, simalam bak malam nisfu Sya'ban, paleng kureueng malam nyoe. Ibadah geutanyoe malam nyoe paleng kureueng ka seumayang Maghrib dan Isya berjamaah. Nyan ka teumasok man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Soe mantong nyang peuudép-udép malam dua uroe raya, uroe raya puasa ngon uroe raya haji, teumasok malam nisfu Sya'ban, kheun Nabi, lam yamut qalbuhu, han maté até, hina tamutul qulub, bak watèe até ureueng mandum ka abéh kreueh, ka abéh maté, até geutanyoe geupeuleumbut lé Allah, meunyoe roh na tapeuudép lhèe malam. Malam uroe raya haji simalam, uroe raya puasa simalam, teumasok bak malam nyoe malam nisfu Sya'ban. Alhamdulillah, panitia malam nyoe ka geupeugöt dakwah cara tapeurayeuk malam nisfu Sya'ban. Paleng kureueng malam nyoe beujeuet keu nilai ibadah geutanyoe. Nyoe taduek takheun malam nyoe beujeuet keu nilai ibadah. Hadirin yang berbahagia. Peue peristiwa nyang laén nyang teujadi bak malam nisfu? Ya, cit deungoe mi, ya, ya, ka tapeugah keu nisfu malam nyoe. Nabi geutanyoe gadôh di rumoh. Na lôn peugah raka cerita? Barô phon nyoe pajan peugah raya. Barô phon neujak keunoe. Nabi tanyoe gadôh di rumoh. Nabi teungoh neuéh ngon Siti Aisyah. Barokon Nabi nyoe asai neubeudôh neujak, neubeurangkat, boh neujak u meuseujid, sabe neupeugah bak Aisyah. Tapi bak malam nisfu Nabi nyoe hana neupeugah-peugah Aisyah. Ka teungoh malam di Siti Aisyah nunggu, watèe geubeutôi geubalek, nyoe pasal tanyoe geuéh sampéng lakoe. Sab, geutiek jaroe uneuen siblah rak uneuen, hana meutheun sapat. Geutiek jaroe wie siblah rak wie, hana meutheun sapat. Barokon teuh geutiek jaroe Aisyah meunoe keunong dada Nabi. Teuh keunong dada Nabi leupie meusab-sab. Lagèe meuculok jaroe lam kulkas, nyan ban dada Nabi tanyoe. Beda that ngon dada lakoe tanyoe, nyan dua. Jadi nyoe di malam tatiek jaroe teuh keunong dada lakoe nyan bagah-bagah, tapi na tapike peue bak keuneupot boh bri plueng-plueng nyan roh meuramah. Tu'um dada lakoe. Kiban han tu'um buet geuh ai u teuh uroe. Syukur he. 25 bak geuh bak u uroe, cit neubayang 25 bak. Bak u 25 bak, ini cukup manyang-manyang. Bak u, u biu, ikah na ibu pah lé ureueng nyang manyang ibu pah. 25 bak meunyoe tacok bak u tapeurubah, meunan tasambong-sambong 25 bak. Dari inoe keu sampôh niep tu. Na cit neubayang nyang pat phon ho sampôh niep. Pat deungon bak u. Man dari inoe sampôh niep, putih nyang teumaya Allah dan ku dada, malam nyoe tapeuduek bak manok kon siteungoh matang, cit lewat matang bireuen. Oh. Tidak ada urusan mai rumoh nyang jelas keu kamoe lakoe. Mam nyoe siuroe 25 bak, na jiôh. Meunyoe na sithon buet ka geuh u, meunyoe tacok bak u tasambong-sambong meunoe tabeudôh. Lewat lagèe kutuju ka kali gerak merah lakoe laju. Di Siti Aisyah malam nyan geutiek jaroe uneuen siblah rak uneuen hana meutheun sapat, geutiek jaroe wie hana meutheun sapat, pruet dikeujeuet. Ban dikeujeuet geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, la ilaha illallah. Ho ka Nabi. Watèe hana Nabi neuplueng laju u meuseujid, karena rumoh Nabi nyoe ka jipageue ngon meuseujid. Bak kubu Nabi jinoe kan? Na leupah rot tadi. Bak kubu Nabi, nyoe kubu Nabi. Nyoe meusi mi basa dia nyan lagèe barat, lagèe barat. Nyang siblah rak wie blah rak deh kubu Nabi. Nyang keunoe blah darat noe na raudhah, raudhah. Di sampéng raudhah nyan na mimbar saboh. Ya, mimbar Nabi. Ya, meunan. Jadi raudhah nyan keubon syeuruga. Raudhah. Rupanya keubon syeuruga dua boh. Di donya na keubon syeuruga, di akhirat na keubon syeuruga. Ha, nyang keu meunyoe peureulèe tamong keubon syeuruga di akhirat, tamong keubon syeuruga nyang na di donya ilèe. Ilôn tuan, ureueng jih watèe lôn tuan jak mi kan. Lôn kalon teuk, lôn ka ingat sidroe lé awak nyan. Lôn seumayang dalam meuseujid Madinah, hana lôn teupat, hana lôn teupeue Raudhah, hana teuingat lôn pi keunan. Ka keuh rupanya lôn kalon ureueng plueng-plueng keunan, bak lôn jak-jak lôn kalon ureueng meuteugom-teugom keunan plueng-plueng. Na awak Arab raya sidroe, aléh awak Turki raya that. Sigobnyan pih geuplueng laju meulông lét teuh. Rupanya ban tamong keunan lôn kalon ureueng ka meuseupet pat na lé ureueng keunoe. Ilôn-ilôn sok-sok laju keunan. Nyang keuneuk mumat ju bak rueng ureueng Arab nyan, lé awak Turki, lé awak pokok jih ureueng basa Arab. Lôn mat laju jak lé meunoe, ka siteungoh jeuem jak lé saboh langkah. Nyan duek preh keunan, meusak-sak ureueng. Rupanya bak meusak-sak nyan, lôn kalon na tulésan kaligrafi. Meutuléh bak bincéh watèe nyang bak meuseujid. Meutuléh meunoe, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Nyan meutuléh, "Mim mimbari wa mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara rumahku dan mimbarku itulah kebun syurga. Watèe lôn dong lôn mat nyan, roh lôn baca tulésan nyan meucut-cut bacut, tulésan kaligrafi kan payah. Ilôn deungon tulak-tulak lé gob, raya lôn musu. Lôn kheun mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Hana lôn kalon na tulésan mim baiti saboh teuk. Rupanya bak rayeuk lôn baca meunan mim mimbari raudhah, kan daripada mimbarku sagai keubon syeuruga. Hana rumahku. Jiseuôt lé ureueng likot lôn. La, la, mim baiti, wa mim baiti, wa mim mimbari. Oh, di antara rumahku dan mimbarku itu kebun syurga. Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Lôn tanyong. "Pat rumoh Nabi?" Itunyok bak lôn keunan siblah rawi. "Huna, huna," ipeugah. "Huna." Oh, nyan, nyan, nyan lôn peugah. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Nyoe bak tanyoe dong nyoe, nyoe kebun syurga. "Na'am, na'am," ipeugah. "Nyoe, nyoe," ipeugah. Nyan, dudoe alhamdulillah, lôn teumé jak dong bak sagoe mimbar Nabi, lôn seumayang inan. Paih bak sagoe mimbar. Awaknyan lôn kalon awak-awak India nyan jilih mimbar-mimbar. Icok ija jilap mimbar-mimbar nyan. Sampai jak awak Arab ipéh mimbar. Buam ipéh. Ipeugah lé awak Arab nyan, "Bèk keunoe, bèk meudoa keunoe," ipeugah. "Ha, peue bèk lakèe bak mimbar, keupeue bèk alih-alih mimbar? Bid'ah, bid'ah," ipeugah. "Trok keunoe meudoa bak Allah," ipeugah. Ilôn lôn nonton mantong. Meutan neupeugah nyoe. Lagi lôn alhamdulillah meuteumé dong bak sagoe mimbar nyan. Masya Allah, nyang peureulèe lôn peugah, nyan keuh rumoh Nabi jameun. Hinoe rumoh Nabi, nyoe meuseujid. Jadi Nabi Teungku peugah rumoh di sampéng meuseujid. Keupeue? Nak mudah jak u meuseujid. Ya. Jadi kelebihan ureueng nyang dong meuseujid nyan sebenarnya. Beumeuteumé jamaah di meuseujid. Geutanyoe kan. Watèe ka dong meuseujid Teungku pula WC ka, ya tutoe meuseujid. Nyan dak na WC droe hana troh di rumoh, u meuseujid keudeh plueng aja mangat. Manoe meuseujid, rak Honda meuseujid. Rumoh dong ngon meuseujid, tapi han meuteumé jamaah di rugoe, payah lheueh rumoh. Lheueh keudeh rumoh nyan. Meunyoe han jeuet, peubloe keudeh rumoh nyan. Keupeue duek sampéng meuseujid, han meuteumé jak meuseujid. Ya, padahai beu-udeb jamaah di meuseujid nyoe tujuan. Di Nabi nyoe Teungku sering watèe hana i rumoh, di meuseujid geuiktikaf. Di Siti Aisyah Teungku, meunan ban jaga geukalon hana Nabi, geujak kalon lam meuseujid. Rupanya Nabi pih hana di meuseujid. Beudôh Aisyah meugeudong, ho Nabi lé teungoh-teungoh malam gadôh. Tapi hana kheun-kheun lagu. Sakira geutanyoe malam nyan pasti teubiet lagu sikrek. Ka tadong nyoe lam teupeu muda teubiet ju su. Harus ke mana lagi? Ini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma peurumoh Nabi pandai lagu-lagu droeneuh. Ka keudong Aisyah, ingat Aisyah, oh, ulée Nabi peujeuet gadôh teungoh malam hantom keujadian meunoe. Ingat Aisyah, kadang geujak bak rumoh Siti Fatimah, aneuk Nabi, peurumoh Saidina, Nabi sering geudeh bak Fatimah, jak curhat-curhat, jak peugah hai geudeh bak Fatimah. Kadang geudeh, beudôh Aisyah teungoh malam nyan, meugeujak teuk. Ha? Aduh, ya. Sidroe geuh hana ureueng. Ha? Ada betul? Betul mari mau tanya. Tidak bagus. Hana keuchik. Neudeungoe dakwah bèk teumanyong. Meunyoe teumanyong hana dakwah. Nyang jeuet teumanyong bak dakwah Abdul Somad. Meunyoe Abdul Somad teumanyong, meunyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong bak woe. Ka deungoe keujak? Keujak. Lôn meunyoe ka troh lôn peugah. Ka ipot angén. Macam ada angén, ya lah. Ya Rab, watèe ipot angén kareuna hana bak kayèe keu lheueh ju meunan lam angén, yue keunong abèe, yue beudôh abèe, yue geureumang-geureumong. Hana bak kayèe na meutheun. Kon lagèe bak tanyoe, watèe ipot angén, meutheun ngon tembok, meutheun ngon kayèe, tamong lam kaca, tamong lam minyeuk, jeuet keu minyeuk angén. Bukan. Rupanya teungoh geujak-jak ka trok bak rumoh Siti Fatimah, geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beudôh Fatimah geujak. Buka pintoe. Geutanyong, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geutanyong lé Siti Aisyah, "Na geujak ayah keunoe?" "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Nyang keuh ka geudoh." "Ikoh geudoh?" "Nyang keuh ho." Ka awak tanyong keunoe, uma hana. Beudôh Siti Fatimah neupeugah Saidina Ali, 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 wah Ali beudôh, peugah Hasan Husein beudôh, beudôh, beudôh. Jak seutôt nèk ka geudoh. Neukheun lé Saidina Ali, "Lam masjid hana?" "Hana." Ha. Maka Nabi tanyoe asai gadôh-gadôh sering di masjid. Nyan, maka peurumoh Nabi, watèe gadôh Nabi, jak seutôt phon u meuseujid. Jak ka sering meuseujid. Man watèe gadôh lakoe tanyoe jak seutôt meuseujid. Uroe Jumat han teumeung geuh. Meunyoe uroe Jumat hana di meuseujid, uroe Sabtu na. Watèe gadôh lakoe tanyoe pat jak seutôt bak wifi, bak kadapu kupi, bak nyang na kafe-kafe, bak nyang paleng kureueng bak keudè nyang na meu'en bola, nyang na TV raya-raya, atawa paleng mubuet bak ureueng péh batèe. Nyang bak teungoh malam, puah, ék na, ék lé, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe. Nyang keunan teumpat, teumpat atu-atu ék ya. Geujak-geujak meuseujid, oh, meureumpok, ureueng pungo na meuseujid. Ureueng teungoh meuseujid, aneuk doh jak lé, ya, meuseujid. Ureueng ibadah pukul 3 malam pada kuat meuseujid. Ya kan? Rupanya ka geukheun lé Saidina Ali, meunyoe hana meuseujid, ho dia seutôt. Oh, kheun Saidina Ali, meunyoe meunan aci tatre jak keudeh. Bak binéh bukét jih, bak binéh bukét nyan na jrat. Rupanya bak binéh bukét na jrat. Nyan le kuburan-kuburan inan. Nyan keujiet na jrat di bukét. Di Pantai Lebu na Bukét Jrat Manyang gitu. Bukét Jrat Manyang, Bukét Jrat nyan manyang di watèe, ada bukét padum. Kheun Saidina Ali keunan tajak, kadang bak kuburan nyan Nabi keunan. Beudôh jak seutôt Nabi malam nyan jak, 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 jak. Watèe jak, ka keuh jak ramé-ramé Aisyah jak. Ada nyan Fatimah jak. Ada nyan Hasan Husein jak. Ubeuet su teumpat bak aneuk miet. Ada nyan na lom Saidina Ali. Baraya ka su teumpat, Saidina Ali raya. Saidina pakai ubeuet ureueng. Trok keunan bak binéh bukét nyan geukalon teuk na cahya mirah, hu, meujeureulah. Rupanya Nabi nyoe lam seupôt meucahya. Nyan Nabi nyoe meucahya lam seupôt. Beutôi lé ureueng nyang na ilok teutui. Oh, kon meunabi nunggu lakoe lôn meucahya lam seupôt. Ngon peue jeuet meucahya lam seupôt? Jak seumeulhok malam pakai teuntèe ulèe, jak lhok lalu. Nyan, nyan dipeugah hai jam pakai nyan. Ah, meujaga aneuk awak. Rupanya Nabi nyoe meucahya, watèe ka trok keunan beudôh jak laju, rupanya Nabi teungoh geusujut bak tanoh. Geusujut Nabi bak tanoh. Rupanya Nabi teungoh geuklik. Keu soe geuklik? Keu geutanyoe bandum. Teungoh geusujut nyan beudôh Saidina Ali geujak duek geujak deungoe, Fatimah geuduek geujak deungoe. Rupanya Nabi teungoh neukheun lé Nabi dalam sujud, "Ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum, Meunyoe neuadeueb awaknyan, ya Allah. Meunyoe neuadeueb nyoe, nyoe kheun Nabi, "Fa innahum ibaduka." Awaknyan nyan hamba Droen, ya Allah. "Wa in taghfir lahum," tapi meunyoe neutem neupeuamphon awaknyan, ya Allah, "fa innaka antal azizul hakim," Engkau, ya Allah, nyang maha mulia lagi maha bijaksana. Ya, Nabi, bulut bajée Nabi bak geuklik keu geutanyoe mandum, tanyoe hana rot taklik keu Nabi, beubulut muka, ambiga. Na tom neuklik-klik keu Nabi beubulut muka. Neuklik je, Bang. Neuklik, ya. Beutingat keu Nabi. Taingat keu Nabi, taklik. Tanyoe taingat keu cewek, awai rôh mata. Kan taingat keu Nabi, nak rôh taklik meubiga. Seulaweuet keu Nabi, "Ya Nabi, salam alaika." Taroh di mata. Nyan Nabi tanyoe rupanya bulut bajée, bulut ija bak klik keu nyoe malam nyan. Sehingga dudoe cok Nabi, peubeudôh Nabi. Geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Fatimah, tanyong Aisyah, "Pakon ya Rasulullah, teungoh-teungoh malam neujak keunoe, hana neupeugah meudikrek haba?" Geujaweueb lé Nabi, lakée meu'ah lé basa tanyoe. Kheun Nabi, "Atani Jibrail," ka troh Jibril bak lôn. Rupanya troh Nabi, troh Jibril bak Nabi, bak malam nisfu Sya'ban. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, kum, beudôh. Warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beuet jaroe, beuet ulée gata, wa shalli, seumayang Muhammad. Geuyue seumayang Nabi nyoe, "Qum wa shalli, warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beuet jaroe dan beuet ulée gata u langét. Artinya, lheueh geuyue seumayang, geuyue meudoa Nabi geutanyoe. Geutanyong lé Nabi tanyoe bak Jibril, "Ya Jibril, ma hadhil lailah?" Peue malam, malam nyoe jak peugah lôn teungoh-teungoh malam. Geujaweueb lé Jibril, "Hadhil lailatun yuftahu fiha abwabus sama, wa abwabur rahmah, wa abwabul maghfirah." Malam nyoe Muhammad, malam geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Ya, ya, malam nyoe. Malam nyoe meunyoe keunong malam nyoe malam nisfu, malam nyoe geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan doa tanyoe teutueng nyang keubai neuwoe lé dan doa ramé-ramé. Ka hana deungoe dakwah lagi. Ju deungoe meugrong-grong tu lôn peugah dan doa macam. Ya, ka. Rupanya wa abwabur rahmah, malam nyoe geubuka pintoe rahmat. Wa abwabul maghfirah, geubuka pintoe peungampun. Fayaghfirullahu ta'ala, maka Allah Ta'ala geupeuamphon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, mandum geupeuamphon desya umat gata Muhammad. Watée geukheun mandum geupeuamphon desya umat gata, héh, teukhém Nabi nyoe. Seunang até bahkan umat Muhammad geupeuamphon desya malam nisfu. Tapi dudoe bak na tapi. Bak na tapi nyan. Neukheun lé Jibril, "Man la yusyrik billahi syai'an." Nyang geupeuamphon desya ureuëng nyang hana syirik keu Allah, nyang hana peusyarikat Allah, nyang hana rhot keu kafé, hana rhot keu murtad. Man geutanyoe meunyoe hana ileumé tauhid, meubeue kiban hana kafé udeb. Geutanyoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, ruba, mutakalimun, hanjeuet dimeulimong. Kiban han syirik udeb, tanyoe cit pike. Geutanyoe nyang na lam ulée cit, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan, nyan hanjeuet han syirik. Hana ileumé tauhid. Meunyoe meunan ureuëng nyang hana ileumé tauhid lagée ureuëng jak ateueh peudeueng bu. Lagée udeb ateueh mata peudeueng pasti putôh gaki, han payah that-that untuk seulamat geutanyoe. Nyan, maka geupeugah lé Jibril, ureuëng nyang geupeuamphon desya nyang hana syirik. Rupanya di miyueb nyan na urutan lom ureuëng han geupeuamphon desya. Illa man kana sahiran. Ureuëng nyang peulara sihé, ya, nyang peulara sihé, rupanya satu meusyirik jih, han geupeuamphon desya. Nyoe sihé nyoe payah na. Meunyoe jameun teuga-teuga that sihé. Tadeungoe jameun meunyoe di Meulaboh, Teungku, di Meulaboh ipeugah lé awak-awak ureuëng jih, geupeugah lé ureuëng-ureuëng tuha nyoe. Di Meulaboh, Teungku, meunyoe icok beureukah, iya icok watée jeuet keu unoe. Icok boh reutiek, igeulawan, Teungku, jeuet keu uleue nyang ban teuga sihé. Awak Meulaboh yo keu awak Seruwai daerah Teumieng. Di awak Teumieng yo keu awak Meulaboh, lé nyang beutôi. Daerah Seruwai, daerah lôn tuan nyang keudeh daerah Seruwai, icé that ileumé nyan. Jameun leubeh Teungku uroe nyoe hana lé daya. Jameun Teungku meusi duek bak keudè kupi nyan, syab, iboh ie, iboh ie, jieb ie Teungku. Syab, neukheun sikrek, tambah gula sikit. Lakée tamah takan, Teungku, nyan man neubeudôh kursi meukeumat ka punggong. Nyan ban hayeue sihé. Sehingga daerah Sungai Purok, Teungku, daerah Seruwèe nyan, geupeugah lé ureueng tuha-tuha jameun nyang deungoe, meuseujid saboh, Teungku, ipeugah hana lheueh-lheueh, Teungku. Soe nyang peugah meuseujid hana lheueh? Pakon? Ipeukaru lé aneuk miet muda-muda. Aneuk miet muda nyan teuga-teuga that sihé. Ijak aju keunan nyang linggéh, Teungku, ka jikok meunoe. Ijak aju ruweueng linggéh meunoe, teumpat linggéh. Nyan duek hayeue, Teungku. Nyang mata beuet icok igulong mata beuet, meuneuk ka lagèe kueh prek, kan. Keuneuk beuet ka hanjeuet lé. Balèe-balèe ka gajoe macam icok, beusoe raya-raya, Teungku, icok ikuwin, tiboh meuduk. Rupanya ka lôn ngon ureueng Aceh. Ya, ngon ureueng Aceh. Rupanya na sidroe ureueng Aceh gilakèe teupeugah meuseujid, ya. Ha, cit deungoe utôh peugah meuseujid, nyoe ileumèe beuh. Sedang peugah-peugah meuseujid, padahai peukaru-peukaru meunan cara. Rupanya geukheun lé sidroe utôh, utôh nyan ka tuha ureueng Aceh. Geukheun lé nyan, "Jeuet lôn peugah meuseujid?" "Oh, jeuet, silakan." Rupanya jak peukaru cit utôh nyan, Teungku, ijak lé, itarek lé palèe, peuteupat, icok macam-macam, lôn beusoe nyan iputa-puta, mata nyieh iputa, Teungku, ka hanjeuet lé geumeunyéh. Rupanya di utôh nyan saba that, keureuja, keureuja, keureuja. Hai geupike lé, keubeutulan ikeue meuseujid na bak u sibak, bak u miyueb. Na bak u miyueb. Beudôh utôh nyan teungoh malam geujak bloe teuk minyeuk bensin. Geubloe minyeuk bensin nyang basa nyoe 12, 15 liter geubloe. Ka saboh jeureugét. Geuék cong bak u meugeuplè di ateueh gulang gu-gu, bak pucôk geuplè laju 15 liter geuplè minyeuk dalam. Teungoh geujak keureuja lom, ieu lé awak nyang na sideh nyan, ieu mantong lagu minah utôh nyan. Watèe teungoh ipeukaru lom, geukheun lé ureueng Aceh nyan. Kheun bak awak meuseujid nyan, "Hei, leupah Junada, ini orang Aceh, ya? Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini, sini. Ini gayung." Gayung geupeugah. Padahai gayung, gayung singoh jieb ié sagai na saboh. Geukheun, "Coba lihat ilmu gayung, ya. Kalau mau lihat ilmu orang Aceh." Geujak aju bak u, Teungku, geutampa bak u. Puang geutampa. Puang geupèh. Dak peudeh jaroe ka geupeudeueng, ya. Puang geukheun bak u. "10 hari tempoh. Mati, mati, mati." Coba lihat, ya. Geujak aju uroe, geujak awak nyan, ieu 10 uroe mati, jidak ék nyoe mati. Rupanya na padum uroe Teungku ka mulai mirah u. Kiban mirah u 15 liter minyeuk bensin lam buku. Hana trok meuleupah uroe ka abéh rhot lé kari ka rhot ju ôn ung saboh-saboh rhot keureupeuek Teungku ka sukon ka cai ka geuplè bensin u dalam. Ah, keubai pike lé awak nyan gayung, gayung ka keuh hana peukaru lé pike brat lawan. Padahai nyang gayung cit ngon jieb ié sagai saboh. Nyang keu nyan lheueh meuseujid Teungku, ya, batal lu di. Rupanya sihé Teungku jameun, uroe nyoe han lagot lé sihé nyan, kana internet, pane lagot lom sihé. Ha, uroe nyoe internet pih leubeh bak sihé Teungku, peue-peue nyang peureulèe na lam internet lengkap nyan. Tuléh ma tanyoe mama gob na inan. Bukai deh, meunyoe meunan nyang na sihé han jitueng doa malam nisfu Sya'ban. Salam ureueng han jitueng doa malam nisfu, ya, ci deungoe lé. Nyang kadang roh nyoe malam nyoe, taubah meunyoe ka lagèe nyan. Au kahinan, kahen. Kahen, kahen, bèk salah deungoe, kon kawen. Kahen. Makna kahen, ureueng peulara jén. Ureueng nyang meungon ngon jén. Ureueng meusahabat ngon jén. Geutôi lé sidroe ureueng, "Hai meunyoe hanjeuet meungon ngon jén, teupeu Nabi Sulaiman ngon jén ka geumeungon jén." Beutôi. Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, Nabi Sulaiman boh atô jén. Geutanyoe watèe tameungon ngon jén, jén boh atô tanyoe. Geutôi lé ureueng nyoe jén göt, adak göt jén. Hana cerita jén göt. Oh, na lagèe lam kitab jén Islam Teungku, adak jén Islam jén cit. Nabi Adam lam syeuruga Teungku ipeuteubiet u luwa lé jén. Geutanyoe i luwa, ék ipulông dalam jén keuneuk kan. Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, Nabi Sulaiman boh atô jén. Nabi Sulaiman geuboh atô jén. Bak saboh watèe, bak saboh watèe Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid lagèe ureueng Teungku. Ha, bak keuneuk peugöt meuseujid. Geuhôi ubena jén lé Nabi Sulaiman. "Wahai jén-jén mandum, meusapat trok bak jén Afrit, meusapat." Kheun Nabi Sulaiman, "Tapeugöt meuseujid nyoe. Meunyoe meunan tugaih gata mandum, tugaih gata nyoe jak u laôt. Jak u laôt, jak cok batèe nyang na bak punggong laôt, batèe nyang gét-gét." Rupanya batèe nyang gét-gét bak punggong laôt geukeubah lé Allah. Ya, neukalon. Batèe mutiara, intan, nyang macam tu lam laôt rupanya geukeubah lé Allah. Kheun Nabi Sulaiman, "Jak cok batèe ngat tapeugöt meuseujid." Beudôh jén Teungku meujak grôp di laôt. Grob lé laôt jinom keudeh trok bak tujoh lapéh udeh uyueb keudeh bak punggong laôt keudeh. Icok batée nyang kot lé jén peugöt meuseujid. Peugöt, peugöt, peugöt. Watée peugöt-peugöt meuseujid, Teungku, meuseujid karab lheueh hai ka lagée nyoe. Karab lagée nyoe lah meuseujid karab lheueh. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe lôn keuneuk meuninggai dah. Nabi Sulaiman keuneuk meuninggai lé depan droe. Nyoe lôn keuneuk meuninggai. Meunyoe seumpat meuninggai lôn, meuseujid nyoe han lheueh. Han lheueh meuseujid. Meunyoe meunan kiban cara nyoe, supaya meuseujid beuteutap lheueh walau lôn meuninggai. Rupanya Nabi Sulaiman, Teungku, geucok kurusi saboh geupeuduek ikeue meuseujid. Geupeuduek ikeue meuseujid, geucok tungkat, na geugleueng bak tanoh, geumumat bak tungkat. Mumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Ya, siap meulikui ju, Teungku. Nyang hina habéh umu. Meusaboh jén hana soe teupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Di jén, Teungku, ikeureuja ju uroe malam, ieu mantong Nabi Sulaiman geuduek. Nyoe sang deungoe. Meunyoe jaga gaya, geuhambô nyoe, keureuja ju bah, keureuja ju, jén peugah laju. Ka lheueh meuseujid, Teungku. Watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jén, mantong hana geuminah-minah lagée. Peue jih hana geubudah-budah lagée. Rupanya ihôi cit kamu, kamu. Nan doa kamu. Kamu nyang ada lam blang nyang bukan busu na. Nyang kap-kap kayèe bak kencing na. Kamu ya, kan kamu dan aku, kan. Ah. Peue keuh nyang bak nyoe, kamu jih keuh. Ah, meunyoe lam tafsir peue kheun rayap, lagèe semacam rayap. Ikheun lé jén bak kamu, hai kamu, kah hana tugaih sapeue pih. Tugaih kap tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu pun meuyak kap, ipajoh, ipajoh, ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Rupanya putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watèe putôh tungkat, baru meusujud Nabi Sulaiman. Oh, ka meuninggai keuh lagoe. Nyan keuh jeuet di kamu sampoe uroe nyoe tugaih pajoh-pajoh kayèe. Jadi nyang pajoh-pajoh kayèe nyang kamu. Jadi hana pajoh kayèe, pajoh péng kayèe sagai. Kamu jih. Kamu dan aku. Buka, rupanya ya, negara Nabi Sulaiman geumeungan ngon jén, jén jipeugah meuseujid. Rupanya jén masa Nabi Sulaiman jipeugah meuseujid. Ijén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Soe paléh jén Nabi Sulaiman ngon jén lawét nyoe? Paléh jén lawét nyoe. Yue teuka 100 juta, tacok 70, 30, sipajoh jén nyan. Habéh batèe-batèe meuseujid, di keujeuet meuseujid barô nyoe Aceh hana lheueh-lheueh, itu cuma jén tu, mi musyawarah itu jauh batu. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, hana sijeuet meunoe bèk salah. Nyoe kan hana geutimong doa. Na bak dayah nyang masyru' keunan. Bak dayah keunan, nyan dayah itu mungkin. Jén limpak nyan pih keunan, ya, peue karu tapi, peue karu awak peue. Jén paléh. Oh, lagèe hati, ya. Ada jak bapak gulé, bapak kantor dewan kali dak peue karu. Gulé bapak, bapak gulé bapak kantor gubernur, gulé bapak presiden, gulé jak. Bapak dayah tapi jén, tapi jén mana nya. Ya, buat gogop saja. Ah, nyan keuh jén nyan. Nyang maksud lôn bunoe, ureueng han geutueng doa kahin, ureueng nyang meungon ngon jén model hôi jén tamong lam tuboh. Nah. Usi nyang model teut apui keunan lé nyang dudoe geucok nyang plikling geuteut. Ibeudôh that nyang plikling ukuran kon ureueng lam rumoh, kaméng-kaméng yue rumoh lagèe jih. Teuk keumuliaan, ya kan? Kan hanjeuet teuk nyan, na cara teuk. Tapi meunyoe teuk lé ureueng dukon-dukon nyan kan model hôi jén. Model hôi keunong kupi phé teuboh geulak anggô, keunong rukok udang garam diba. Udah siap, cok boh kurut, rang. Rang. Nyan udah. Bluk je mah. Pula model meuhôi. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di anu putéh atau di tigri. Inyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh ba, beuputéh gaki, putéh mata, putéh pipi-pipi, pat teukeujok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh ba, beuputéh gaki, putéh mata, putéh pipi-pipi, bukan teucék semprot baru na. Nyan model nyan. Nyan keuh nyan rupanya nyan pih han geutueng doa bak malam nyang teuhah pintoe laôt lam. Pintoe langét. dakwah. Gob langét, droeneuh laôt. Soe lom han geutueng doa, sideungoe lom. Nyang hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Au musyahinan. Ureueng nyang beurmusoh-musoh, meudeundam-deundam. Meudeundam-deundam. Beuo masalah. Gara-gara meusti tanyoe, gara-gara partai. Ya, gara-gara partai sampai meukoh-koh syedara. Peugah lom, na nyang adu ngon adoe, bukon. Peugah lé adu nikah meunyoe kon partai nyoe ka piléh kah kon adoe keu donya akhirat. Tu lé adoe, droeneuh pih kon adu keu donya akhirat. Tanyoe kon tateubiet bak saboh ma. Tu bahaya nyan. Nyang jeuet keu gubernur gob, nyang jeuet keu bupati gob, nyang jeuet keu caleg gob, nyang paké tanyoe. Ilak. Sampai hana gét-gét, gumutu ni gob, i gob ka partai laén tadi, dia mantong paké. Beudôh bak geuchik lam gampông, geutat trép ka paké awaknyan dua. Beudôh geuchik teungku na reuncana ngon Teungku Imum neujak peugöt. Geukheun bak Teungku Imum, "Ho Teungku Imum, tapeugah acara keudeh tapeumat jaroe awaknyan dua." Pui paké lom, adoe ngon aduen dua. Hana teujuak bak keudè, teutamong adoe, teubiet aduen ni, teutamong aduen ni, teubiet adoe nyang keumudian awaknyan. Meunyoe meunan tapeumat jaroe keudeh dua. Jeuet, jeuet, jeuet. Meunyoe meunan kujak lôn bak aduen ni, neujak droeneuh bak adoe. Malam minggu jeuet keunoe meuseujid na tapeumat jaroe. Gét. Beudôh bak geuchik jak bak aduen ni. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, peue na pakat bak geuchik?" "Meunoe, meunyoe na umu panyang malam minggu kajak meuseujid beuh." "Peue na bak geuchik?" "Tanyoe meurunoe ka malam Jumat, man keupeue malam minggu neujak jak lôn?" "Reuncana kamoe ureueng tuha-tuha keuneuk peumat jaroe kah dua ngon adoe." "Bèk peue kamoe paké teuma." Ha, trok keudeh bak tapeumat jaroe, saboh ma, saboh yah, keupeue kamoe paké. Idong lé aduen ni. Idong bak geuchik, na tom na rasa taloe listrik lam punggong. Beutôi, deungoe bak geuchik, hai biyang kah hana Tuhan bri. Keu meunyoe hawa na malam minggu neujak keunoe. Oh, kalit ma. Beudôh Teungku Imum jak bak adoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meunyoe na umu panyang malam minggu ka teubiet u meuseujid beuh." "Peue na pakat bak geuchik?" "Oh, Teungku Imum, hai reuncana keuneuk peumat jaroe kah ngon aduen." Idong lé adoe. Idong Teungku Imum na tom neugrok-grok lam mon ulèe wiu. Hai biyang kah gohlom, meunyoe hawa malam minggu neujak keunoe ka kalit ma gohlom, Teungku Imum. Kamoe paké di sampai kiamat dua. Rupanya sampai hana gét dua, geuchik peugöt han gét, geupeugöt lé Teungku Imum han gét. Rupanya na uroe siuroe lam gampông nyan uroe lét bui. Peue teubiet siat lét bui ramé-ramé teungku gampông agak peurunoe beujeuet. Watèe lét bui ramé-ramé teungku galak that tungkat hanya tumbak bak jaroe sapo-sapo ngu lét bui. Rupanya teubiet lét bui sapo cukôp raya bui, that raya bui nyan. Meuteugom that adoe. Krueng meuteugom adoe, ini ku ikeue mata adoe ni, meujiyeuh di adoe lé bui, jikhok-khok adoe ni, buka meulabô ngon darah, jigulé-gulé nyan. Rupanya na adoe ni, teungku hai, cok kayèe meujipoh di bui, geureumam-geureumam, jipoh bui teungku. Rupanya beudôh bui, bui teungku, ipangke adoe, bagah-bagah, ipuplueng laju teungku bak puskesmas iba. Rupanya di Alue Putéh na han sanggob teungku, icok iho u Lhokseumawe ba. Trok u Lhokseumawe keudeh bukét rata iba, ka keuh koma adoe dua uroe dua malam ku hana ithèe droe adoe. Ijaga sabe lé aduen. Lé dudoe ban puléh bacut ka sadar teungku yak bloe boh salak, yak bloe boh apel. Sampai icok adoe ipuwoe u rumoh aduen ni teungku sampai gét lé dua. Nyoe nyang hai ida beuki teungku. Geupeugah lé geuchik han gét, geupeugah lé imum han gét, geupeugah lé bui gét lom, geupeugah lé ma. Rupanya bui peugah lé bui barô gét. Oh, cukôp hayeue ureueng geutanyoe. Jadi, bèk lé trok akai bak geutanyoe uroe nyoe, beutapreh peugah lé bui. Bui lagèe nyoe ribot na, muah jeuet peugah lé. Ka? Meunyoe meunan teungku, penyebab. Nah, kayak musuh lagi. Geutanyoe penyebab bermusuh-musuhan. Penyebab geutanyoe pisah ngon saudara, meupoh-poh teungku. Penyebab nyang paleng rayeuk na teupeue péng. Keu awak péng pakai ureueng. Meupaké adoe ngon aduen awak harta warisan geutinggai lé ureueng chik nyan ngon harta ngon awak weuek harta nyan meupoh-poh sampai macam keujadian. Sampai aneuk ngon ayah ipoh ayah gara-gara harta. Nyan kan? Ha, aci lôn peugah saboh ceurita, bri ceurita nyoe tak woe bijeuet. Di masa Nabi Musa, nan deungoe mantong. Di masa Nabi Musa, troh sidroe aneuk miet muda, teungku, ijak bak Nabi Musa. Ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, na lôn, neutem meungon ngon lôn, Musa." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ikah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon droeneuh Musa." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka gatem, tiga bak kah, 10 bak lôn." "Oh, pajan Musa meunyoe ka neutem meungon ngon lôn?" Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka meungon ngon lôn, syarat ho nyang lôn jak tajak." "Ho tajak Musa?" "Ho nyang lôn jak." "Jeuet Musa, jeuet, jeuet." Ha, meunyoe meunan, meunyoe basa tanyoe, meunyoe jameun ka na peugah jaroe meunoe ka keu ngon. Ha, na kan? Ka ngon. Watèe lheueh meungon geukheun lé Nabi Musa, "Bujak deh." "Ho tajak Musa?" "Bujak tajak." Jak, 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 jak. Jitôb lé Nabi Musa, aneuk muda nyan jak, jak, jak ngon Nabi Musa. Rupanya bak jak-jak nyan uroe ka jula bacut, sehingga meureumpoklah ureueng meukat ruti. Ureueng meukat ruti. Ruti di Arab Teungku beda ngon ruti nyoe di Aceh. Geutanyoe ruti geutanyoe nan ruti bantai. Tapi hana jeuet keu bantai. Di Arab, ruti Arab, ubé-bé raya ruti. Ubé raya-raya ruti Arab. Na ruti Teungku lagèe ruti u, tapi hana u di dalam. Aléh teupông gandom ni peugöt. Ruti nyan meunyoe teungoh su-uem, tacok susu taboh u ateueh, tapajoh ju ngon susu, mangat. Tapi meunyoe takeubah ka leupie, meusti ka leupie takeubah Teungku, nyan kreueh ruti nyan, kreueh ruti nyan. Lôn kalon ruti nyan meunyoe tapeudong bak aki Teungku, éh teuôt manyang. Ka raya ruti. Ubé boh putéh raya, ukuran meunyoe tapoh aneuk miet nyang ubeuet meunyoe kon maté bansan. Nyan dum ruti Arab. Rupanya Nabi Musa geubloe ruti nyan lhèe boh. Geubloe ruti lhèe boh, geupasoe lam plastik nyang basa tanyoe Teungku. Teuma jameun pane plastik, benteng tanyong. Trok bak nyan tanyong, na plastik jameun Teungku. Trok bak nyan teuma nyang, ha, membuat. Geucok ruti lhèe boh lé Nabi Musa geuba. Meusti adak kon pasoe lam plastik, jameun balok ngon ol lah. Ka geucok ruti nyan lhèe boh, ba, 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 ba. Rupanya trok bak binéh krueng. Luwah krueng nyan, luwah binéh krueng. Watèe trok bak binéh krueng, ié krueng cukôp jeureunéh. Kheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula, nyoe basa tanyoe ka poh 10. Ka jeuet tapajoh taduek, lé tapajoh makanan lé, beuôk ka meuhideuk ateueh." Duek ata aneuk muda nyan sampéng Nabi Musa. Ruti lhèe boh. Geucok ruti lé Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa, "Cok keu kah saboh." Nabi Musa saboh ruti. Nyang saboh teuk geupeuduek sampéng aneuk muda nyan. Pajoh teuk ruti. Teungoh pajoh-pajoh ruti Teungku, kheun Nabi Musa, "Hai, taduek inoe lé siat beuh, keuneuk treun bak binéh krueng, keuneuk arah droe, kubacut su-uem that uroe." Jeuet. Beudôh Nabi Musa geutreun ju keudéh bak binéh krueng, geurah droe ju. Teungoh geurah-rah droe, beudôh Nabi Musa geuteungoh lom, geujak lom bak binéh aneuk muda nyan. Rupanya watèe trok bak binéh aneuk muda nyan, ruti nyang sampéng aneuk muda nyan saboh teuk bunoe ka hana lé. Sabab ruti lhèe boh bunoe kan, Nabi Musa saboh, aneuk muda nyan saboh, saboh teuk leubeh. Peuduek sampéng aneuk muda nyan, ka lagèe. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." Geukheun lé Nabi Musa, "Ci ka ingat-ingat lé, soe pajoh?" "Hana kutuho, adak kuingat lé hana kutuho." "Bit hana kutuho?" "Bit." "Kon kah pajoh?" "Kon." "Bit kon kah pajoh?" "Bit." Nah, meunyoe kon kah pajoh, ka keu kon, ya. Meunyoe meunan kheun Nabi Musa, "Bujak, ho tajak?" "Talingkeue krueng blah radeh tajak." Rupanya bot pih tan, jalo pih han, rakét pih tan. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Kiban cara tajak blah radeh Musa? Bot tan, jalo han, rakét han." Kheun Nabi Musa, "Pét mata. Pét mata mumat bak jaroe lôn, bèk bleuet-bleuet mata. Bèk bleuet-bleuet. Watèe lôn yue bleuet, ka bleuet." Gèt. Ipét jaroe aneuk muda nyan geumat bak jaroe lé Nabi Musa, meugeuba ateueh ie, ateueh ie geuba. Jak ju ateueh ie, lewat krueng blah radeh, cukôp luwah krueng, lewat blah radeh. Watèe ka lewat blah radeh, kheun Nabi Musa, "Bleuet, blah itu." Watèe ibleuet, kalau likot. Ikalau likot. Cukôp luwah krueng lewat. Bot hana, jalo tan, rakét han, tapi jeuet jak ateueh ie ngon Nabi Musa. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, hayeue that Allah Taala. Tanyoe bandua ateueh ie jeuet tajak. Memang Allah sangat kuasa, Allah sangat luar biasa," kheun aneuk muda nyan. Hana teuingat keu Nabi Musa, teuingat keu Allah, ka göt cit. Geukheun lé Nabi Musa, "Itah ka patéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Meunyoe ka patéh nyan mandum," kheun Nabi Musa, "na saboh peurtanyaan cit ka jaweueb." Iceng geutanyong, iceng bak Nabi Musa, peue ta peurtanyaan Musa? Kheun Nabi Musa, nyoe peurtanyaan nyoe cit ka jaweueb, ruti bunoe saboh teuk soe pajoh seubeunarnya? Itu dalam dayah hana pajoh-pajoh. Aci ka ingat lé, adak kuingat hana kuteukho. Cit ka teuingat, kadang soe pajoh, hana pajoh ka, hana Musa, hana. Ika beucong keu hana pajoh. Meunyoe hana ka pajoh ka keu ka bereh. Goyak, goyak lom jak. Jak teuk trok bak binéh uteuen rimba. Watèe trok bak binéh uteuen rimba, rupanya lewat di kijang saboh. Na deungoe kijang. Kijang nyang model lagèe rusa nyan, keu kijang Innova biasalah. Meunyoe tanyoe peue kheun kutai kheun? Glu. Lagèe glu lah, lagèe glu. Teungoh iplueng-plueng glu nyan geuhôi lé Nabi Musa. Glu, glu, keunoe jak. Rupanya glu iplueng ukeue Nabi Musa. Watèe iplueng ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie nunggu. Geusie glu nyan geucaéng. Geucaéng geucok kulét geutumpôk. Geupeudeb apui geupanggang. Lheueh panggang pajoh sama-sama, tuleueng-tuleueng nyan geucok geutumpôk lom bak kulét nyan. Oh, lheueh ka lheueh nyan ka troe mandum, geukheun lé Nabi Musa bak tuleueng glu nyan ngon bak kulét. Wahai glu, deungon izin Allah udeb keulayi. Nah, udeb, udeb lagèe that. Watèe udeb leubeh wék-wék na, cruet u lam uteuen lom. Dahe aneuk muda nyan tihah babah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, luar biasa Allah Taala Musa. Glu nyang ka tapajoh bisa udeb keulayi. Memang Allah Maha Menghidupkan dan Allah Maha Mematikan. Sungguh Allah Taala sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Maha Menghidupkan dan Maha Mematikan?" "Kupatéh." Na saboh peurtanyaan keu Nabi Musa cit ka jaweueb. Seubeunarnya ruti bunoe soe pajoh? Jaweueb aneuk muda nyan, "Oh, bèk tanyong lé nyan Musa, memang hana kutusoe, kèe beucong kèe hana kutusoe." Nah, hai mengaku jih. Bit, bit kan kah pajoh bit. Meunyoe kan kah buyak ka beurangkat lom, beurangkat lom. Rupanya beurangkat lom trok bak binéh bukét. Watèe trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Musa, geubuliet-buliet, geupeubulat. Geubuliet lagèe bola raya. Ubé boh u raya, raya bina, ubé bola sipak raya. Watèe ka geubuliet-buliet nyan, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Hai tanoh, deungon izin Allah kujeuet keu méuh kah?" Blah jeuet keu méuh, méuh murni jeuet, méuh asli nyoe. Watèe ka jeuet keu méuh, geucok batèe lé Nabi Musa. Watèe geucok batèe lé Nabi Musa, geupèh, pam geupèh. Beukah lhèe, timang lhèe boh bagi, timang that. Lagèe teurôi keudéh dipeugah lé. Geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe tabagi. Meunyoe meunan cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Rupanya leubeh saboh bagi, nunggu sabab lhèe boh bagi beukah. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Jeuet tanyong Musa, jeuet. Nyang saboh bagi teuk nyan keu soe Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu ureueng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Isoe lé aneuk muda nyan, "Kèe pajoh ka." Kheun Nabi Musa, "Cit ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, geutanyoe ingat, cit kèe pajoh, peue payah kuingat lé." Geutanyoe lé ku, bak hareuta mengaku ku. Kèe pajoh Musa, kadang ka nyoe-nyoe Musa. Aci ka ingat, hana kuingat lé, hana payah ingat lé. Cit lôn pajoh sampai lôn. Pane ureueng laén pajoh, lôn pajoh. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe bit kah pajoh, nyoe cok keu kah, ata-ata lôn cok kah. Ata-ata lôn cok keu kah." Tapi deungon syarat kheun Nabi Musa, tanyoe hana ngon lé dua teuh jeuet. Ilôn lé aneuk muda nyan jeuet, adak hana ngon jeuet. Nah, rupanya hareuta jeuet putôh syedara, jeuet putôh ngon, gara-gara hareuta putôh ngon. Masya Allah. Gara-gara hareuta. Beuneupatéh teungku, gara-gara hareuta putôh ngon. Uroe nyoe cukôp ngon jih ngon nyoe. Ukeue bai ék Fortune peumaté mai turi lé nyoe. Uroe nyoe cukôp ngon nyoe. Ukeue teungku bak keunong moto mewah hana turi lé nyoe. Bai duek lam kantô teungku hana turi lé nyoe. Gurèe hana turi teungku lé murit mereka kaya. Hareuta ipeuputoh syarat. Rupanya ka keuh, geukheun lé Nabi Musa, "Cok ata-ata lôn keu kah." Meunyoe meunan beudôh Nabi Musa beurangkat. Hana trép meulikot Nabi Musa. Meunyoe basa nyoe 2 jeuem meulikot Nabi Musa, trok ju peurampok, lhèe droe peurampok tu. I peurampok nyoe ineuk rampok aneuk muda nyan dan reuncana ineuk poh maté. Watèe ineuk poh maté aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai peurampok, lôn bèk kapoh maté. Keupeue kajak rampok ata lôn ikah? Keupeue kajak poh maté? Nyoe méuh nyang ka na nyoe tabagi peuet teuh, keupeue nyang kajak poh lôn? Tabagi peuet teuh. Tabagi lé wék sapo mandum rata teuh." Jadi pakiban teusentuh até bak ipeugah nyoe. Sakét tem lé peurampok nyan. Rupanya peurampok nyan meunjiem musyawarah. Nyang keujeuet dah peurampok lawét nyoe, dukui musyawarah deh cu péng nyoe. Dum na jai péng Aceh, Teungku, icok lé perampok, musyawarah lé watèe nyan, sapeue dana. Ya kan? 70 persen nyang ka janji woe u Aceh. Meusti 70 persen, Teungku. Meusti na péng 1 triliun padum woe u Aceh. Teuma cit kali itu dina jai péng Aceh. Meunyoe dubnan jai péng Aceh uroe nyoe, meusti 70 persen woe u Aceh, Teungku. Meuseujid hana payah dong bak jalan lakèe péng 2 ribèe bak gob. Nya kan? Meunyoe tadeungoe péng Aceh nyang ka ipeugah-peugah beureukan dayah-dayah ka beuh gob tu. Kita jak keunan bak dayah beuh tu. Kalau tu la ilaha illallah. Na balè cit montée geuduek ureueng inong cit hi ju inong balè. Nyang kon tahina balè, abu salah balè-balè laén pih lagèe nyan. Jadi balè cit montée geuduek inong bit-bit lagèe hi inong balè ju tuha. Meunyoe agam cit hi agam balè. Nyan duek balè, sebenarnya meunyoe duek noe jih nyoe péng ka tadeungoe ku, kon lé dinan cit ka balè beudon ka pakai até, nyang meuseujid-meuseujid mandum ku ka bèrèh mandum ku lagak. Nyan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyan nyang sée nyan, "Hai, uroe ka jula, pruet ka deuk. Bèk jak seumiké lé keu nyoe, bèk tapike keu hareuta nyoe, nyoe cit ata ka hak geutanyoe," kheun aneuk muda nyan. Cuman meunoe nyoe, karena uroe ka jula, tapajoh bu ilèe. Itanyong lé peurampok nyan lhèe pat bu teuma. Jak bloe. Isut laju péng nyoe basa nyoe, pat péng 150 ribèe, jak bloe bu lé u Panton, bu si kaméng. Bu si kaméng. Itanyong lé peurampok nyan soe jak, hai ka jak awak kah. Meunyoe kamoe jak, ka plueng kah, ikheun lé peurampok. Kon bèk kajak mandum, kajak sidroe dua, tinggai kajaga lôn. Ipike lé peurampok, oh, nyoe beutôi that aneuk muda nyoe bak ipeugah meunan. Icok péng nyoe basa nyoe 150 ribèe, ijok bak peurampok sidroe. Ipeugah peurampok sidroe, jak aju Teungku jak bloe. Jak bloe bu si kaméng nyoe basa nyoe. Meutinggai di peurampok nyan dua nyan. Ikheun lé aneuk muda nyoe bak peurampok nyan, "Hai, nyoe méuh nyoe lhèe boh bagi. Ka kalon méuh nyoe, iteumah méuh lhèe boh bagi. Méuh lhèe boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, ka payah taphok ata geutanyoe beu-beu sapo tajok u sijih. Ka ubeuet lam hak nyoe." Itanyong lé peurampok nyang dua, "Ma kiban cara teuma?" "Nyang bloe bu jih, bèk tabi. Keupeue jak bi keu jih? Geutanyoe nyang pat cit paih lhèe boh bagi, keupeue jak jok keu jih? Ma kiban cara tapeugah, meunyoe hi woe di puwoe bu, tacok kayèe, takeroyok, tapoh maté lhèe-lhèe." I peurampok nyan bak ingat nyoe jih. Rupanya meucalek di kayèe, dikrek-krek sapo Teungku, ka ikeubah kayèe, basa nyoe, beuruti, bibit sapai. Ipreh ureueng puwoe bu nyoe po. Di ureueng nyang bloe bu Teungku, sira ijak ibloe bu nyan, meu'en jih pikeran nyan. Ingat jih, meunyoe dubnan méuh, dubnan hareuta, meunyoe tabagi peuet, beu meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teuh ubé nyan méuh, kaya yo teuh. Meunyoe meunan awaknyan lhèe payah kupeuhabéh. Cara peuhabéh mudah. Ibloe ju bu Teungku, ibloe ju racôn. Icok racôn iboh lam bu. Ilawok ju, ipuwoe ju bu si kaméng. Trok keunan awaknyan ka riak tu. Meunan jipeuduek bu, icok kayèe meuipoh teuk peurampok nyan maté. Lheueh jipoh maté Teungku, kareuna ka deuh ipajoh teuk bu, maté jih. Mandum maté, ban peuet maté. Rupanya méuh tinggai nan. Beudôh Nabi Musa geugisa geuhôi ubé na ureueng mandum geupeuleumah lé Nabi Musa. Nyoe keuh cuntoh donya. Nyoe keuh donya. Imeupoh-poh putôh syara, jipoh ngon dan sebagainya, jeuet putôh ngon gara-gara bak lét harta. Rupanya awaknyan maté, harta hai dimong ra. Nyan ban donya. Meunyoe meunan putôh syara gara-gara harta. Putôh ngon gurèe gara-gara harta. Yoh jameun hana ibi péng lam dayah, aman dayah. Watèe ka ibi péng, kamoe-kamoe ngon gurèe pakai. Ban na ibi péng bacut di gurèe, niet geubi geuneuk, hai duek lé bak dayah nyan hana ibi péng. Teungku kring. Beudôh tinggai. Dayah nyoe hana ureueng, dayah jih tan ureueng. Nyan, hai kon mandum lé salah. Tapi kebanyakan nyang lagèe nyan. Sehingga putôh hubungan ngon gurèe gara-gara harta. Adak meudeh ka ibi keu gurèe, malah itanyoe laén. Hai, tapi nyoe nyang ka ibi keu gurèe bèk tapeukaru. Nyan. Tapi gara-gara harta lagèe abang nyoe. Aneuk item poh ma gara-gara yue bloe HP bak ma. Keu macam tu kejadian nyan gara-gara harta. Masya Allah. Meunyoe meunan ureueng nyang bermusuh-musuhan, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ha. Pendek nyan lam ho tinggai cerita nyoe. Nabi geusujud bak bukét bunoe, nyoe teungoh geuceurita lé Nabi bak Saidina Ali ngon bak Fatimah. Fatimah, Aisyah. Soe lom han jitueng doa malam nisfu? Au mudmin khamrin. Ureuëng jieb minuman arak. Watée meuceukat keu minuman arak, hana musti bak arak. Sebab geupeugah lam kitab, "Kullu muskirin khamrun." Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Peue mantong nyang jeuet keu mabök geuhuköm keu arak. "Wa kullu khamrun haramun." Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, "Kullu muskirin haramun." Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Hana musti bak arak. Peue mantong nyang jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan jameun hana ekstasi. Man pakon jeuet keu hareuem ekstasi? Mabök. Jameun hana sabu-sabu, pakon jeuet keu hareuem? Mabök. Jameun hana ganja teungku, pakon jeuet keu hareuem? Mabök. Itu lawét, meusi teukeudi hana mabök teungku, ata nyan dasar droe mabök. Na tanyoe hana mabök, hana lazem teungku, hana peugah. Meusi ata mabök, sidroe ureuëng hana mabök. Nyan nyang geuhuköm bak nyang ghaleb, bak nyang ramé mabök, mabök. Nyan hareuem nyan. Walaupun na sidroe-droe. Meusi meunoe contoh lôn peugah. Minuman uroe nyoe, minuman nyang teungku mabök, hareuem karena mabök. Teuma na ureuëng watée geujieb han mabök. Ka biasa. Ka biasa. Ata ka biasa. Meusi contoh meunoe. Ganja. Nyang ganja bak ureuëng nyang ka biasa piep hana mabök lé. Tapi dasar droe mabök. Han neupatéh ci neutés. Malam nyoe nyang na neumé ganja, ci neucok ganja. Nyoe ci tatés nyoe malam nyoe. Hana peue, meusi na polisi lôn tanggong jaweueb. Untuk tes. Nah, neuba ganja keunoe meusiôn. Bèk le, hai tanggong jaweueb, eh. Meusi ipeugah lé polisi keu na ganja idrop, untuk neuyue drop lom. Nyoe untuk tes, untuk tes. Nah, neumé ganja keunoe meusiôn malam nyoe, teuh siteungoh ôn jeuet, neubalek sibak beukreueh, beukreueh, untuk tes. Takheun nyoe mabök peue. Bèk tayue piep bak ureuëng nyang ka biasa piep. Bak nyang golom pernah geupiep sigoe ci teutéh lé. Soe nyang golom pernah piep sigoe soe? Nyang ka jeuet, nyang ka tapeugah, taakui nyang ka pernah geupiep. Bak Teungku Imum. Bèk tatéh bak aneuk muda kadang ka pernah keunong awak. Ya kan? Teungku Imum, insya Allah nyang jeuet keu imum golom pernah keunong ganja. Ha. Teungku Imum ka peuék keunoe malam nyoe, dah peuduek kursi, tayue piep ganja sibak. Babeh sibak. Ci taeu tayue treun nyan peurak nan keudroe, peurak keu keudroe. Mabök. Ya. Maka meunyoe peugah ganja hana mabök kon, cit mabök. Teuma na ureuëng ka biasa hana mabök lé. Ya. Meunyoe meunan ureuëng nyang jieb minuman arak, mabök teumasok sabu-sabu macam tu, nyan malam nisfu Syakban, malam geubeuhah pintoe langét, ureuëng nyan hana geutueng doa. Ya. Soe lom hana geutueng doa malam nisfu Syakban? Au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Ya, watée meuceukai ka hana pre-pre, na ureuëng tanyong, "Man na ureuëng teungku hana geupré-pré teungku meuzina?" Hana mungken teungku, watée hék ka geupiôh cit teungku. Na ureuëng manök cucoe meuzina. Itanyoe uroe nyoe nyang deuh zina, zina lagée model ibadah Aceh uroe jih keunan keujadian nyang lapan droe droe nyan, lapan keu padum droe. Ya sampai na ibu nan, peue awak nyoe apam online itu. Apam online. Gara-gara idrop nyang keunan nyang puah nyan cembuk dudok, ya kan? Ya. Itanyoe nyang deuh meuzina kan modelnya. Lam gampông nyoe teungku kruek, iteumé lam aneuk muda saboh lam keudè kosong teungku, teungoh meuzina dua, icok iba bak meuseujid. Biasa teutrok bak meuseujid seumanoe ngon ie kulah. Seumanoe ngon ie kulah meuseujid, abéh sabon sibak, abéh ie kulah. Nyan dosa teungku. Dosa, pakon dosa? Dosa jak seumanoe ngon ie kulah. Ie kulah meunyoe ka takhusus untuk tueng seumayang, hana seumanoe ureuëng. Di Arab kan lôn kalon, di Arab. Musibat tajak-jak nyang teungku lôn kalon na teumpat teungku ipeugah kran ie. Musibat tajak nyang na kran ie. Ituléh ubé raya teungku. Ma'u li wudu'in la li syarib ituléh. Artinya ma'u li wudu'in. Untuk tueng seumayang itu kan. Ma'u li wudu', nyoe khusus untuk tueng seumayang. La li syarib, tidak boleh minum. Rupanya meunyoe ka ipeugah untuk tueng seumayang, meutajép hanjeuet. Ada apa masalah nyoe dengan tueng seumayang tajép tu kan? Tapi hanjeuet jép. Tapi meupat-pat lôn kalon meutuléh lam bak bicéh ubé-ubé raya. Ma'u li syarib, la li wudu' ituléh. Nyoe, ie nyoe khusus untuk jép, hanjeuet tueng seumayang. Ya, ka gawat lom. Meunyoe ka untuk jép, hanjeuet tueng seumayang. Padahai ka leubeh gét tatueng seumayang teungku kan? Tapi hanjeuet. Nyan, bah. Meunyoe meunan ie nyang ka takhususkan untuk tueng ie seumayang, hanjeuet pakai laén. Nan paten nyang babi tu. Droeneuh cak na rate meunyoe kée peugah. Meunyoe ie ka tapeugét khusus untuk tueng ie seumayang, hanjeuet jeuet lé. Cuma tanyoe meunoe kutok bak rah nyan na ie tueng ie seumayang. Nya, ya, ina, ina begitu. Tueng ie lam seumayang peuluang pula, ya, terak rah nyan. Ya, cuma meunyoe takira rah huköm meusuci, ha, jih pih meusuci, wajéb, sebab nyoe hana cara nyan, hantar tatueng ie seumayang, wajéb, sebab nyoe tak teumanoe ureueng. Lanjut. Maho jih teumanoe aku, lam kulam sincok. Atau lam paya, pat na paya, ie paya teumanoe, ie tanyoe kan jak cok ie kulah jak teumanoe ureueng meucewek, meuzina. Ie tanyoe nyang na deuh meuzina nyang model nyan, ka nyoe mi. Ya, model nyan. Padahai kadang-kadang ie rumoh geutanyoe hana pré meuzina, nyan pakon hana deuh. Ék na ureueng meuzina Teungku, itanyoe na nyang tapeugah undangan, taundang gob, "Hadirilah perkawinan anak kami." Padahai kita periksa ka perzinaan anak ka. Kiban hai meuzina cit kalon. Watée tapeukawen aneuk, syarat bak meunikah beuna wali. Di wali nyan bubék pasék. Jinoe yah itan geuseumayang, ayah itan geupuasa, ayah itan geujak beuet, ayah jih hana geuboh jakeuet, ayah jih geubuka aurat, keukup jeulaih pasék Teungku. Geudang yah keu wali geupeukawen aneuk, teuma ék sah Teungku. Ha, meunyoe han sah, peue ta jipeugah aneuk di rumoh? Imeuzina, mana cucoe imeuzina. Ya. Itanyoe nyang na deuh zina lam keudè kupi, lam keudè kosong, idrop gawai. I rumoh tanyoe dum tapeuzina aneuk, masya Allah, gara-gara ayah hanjeuet keu wali. Ka saboh. Na lom itanyoe i rumoh lakoe, waduh, ya, model lakoe, lakoe, lakoe tan ileumèe. Asai bèk ôk teulat masak bu cit ka cre sabe-sabe babah. I lakoe ka lagèe Samadiyah ka cre babah. Hana pre-pre cre lé. Musa gua ka ilah baju gua tak baluk 10 ribèe. 10 ribèe baluk. Baluk lhèe nyan 10. Na nyang lakèe tamah, nyang lakèe peurumoh, tamah 20 tu ureueng jauh lé. Sapu teumaleuek. Dan mangat teumaleuek. Taleuek 10 ribèe, taleuek ka. Tu lé peurumoh, tamah 20 tu, ureueng jauh peurumoh kan. Apa jauh bak tu? Ngon taleuek rencana apa jauh bak tu. Lé nyang dudoe ka gèt lé woe lé lom. Itu nyang lé kau. Ureueng nyang kan teumaleuek lah. Ureueng nyang emosi ku. Nah, emosi hana rot taleuek, emosi hana rot taleuek, emosi hana rot taleuek. Nah, ureueng peugah emosi. Emosi hana rot taleuek. Ureueng hana emosi, na teumaleuek. Na tam neueu ureueng teumaleuek meunoe, panen bak neuheun ka meurumpok péng 100 juta. 100 juta panen udeueng panemé. Unan péng meurumpok péng 100 juta geupakat peurumoh, geujak u Lhokseumawe, u Lhokseumawe jak. Trok u Lhokseumawe geubloe Honda saboh. Honda, Honda Nmax nyan. Nampak? Telepon ambulan. Peugah u Lhokseumawe jikatrok ambulan. Buka. Pas dia panen 100 juta, geujak u Lhokseumawe, geubloe Honda Nmax saboh, Honda raya nyan. Geubloe kulkas, geubloe TV, geubloe AC, geubloe bajèe keu peurumoh, geubloe budak, geubloe bajèe, geubloe gincu, macam leungkap. Cukup ma habéh péng ureueng nyan lé rab bèe 800 juta habéh péng. Dumpeue leungkap. Geubeudôh geuwoe ngon peurumoh. Trok u rumoh geuh teungoh pasang AC, teungoh pasang kipah angén, teungoh pasang TV, kulkas. Pokok jih lé geukot seunang ngon peurumoh. Teungoh geuduek dua gata di kursi nyang geukém-kém geukém bak peurumoh. Ka kutaleuek lé. Neh, neh. Na ureueng teumaleuek meunan. Pat takuwoe. Ureueng teumaleuek cit mandum lam emosi. Tapi na ureueng peugah emosi hana rot taleuek. Meunyoe tapreh beu lagèe nyan, neuboh na ureueng teumaleuek beu. Ho deuh, keunoe tajak. Teuka ka lôn taleuek, kiamat donya hana meurumpok ureueng teumaleuek. Nyang habéh gura beuneuk taleuek lhèe rot sa, nyang ka hék peugah bak muzakarah ulama, ka hék peugah teungku, ka hék peugah. Asai ka rot watèe nyoe teungku, ka mudah hanjeuet inoe ilok teutu. Jak u laén. Jak u Langsa beudé. Pak nyang mungken darah-darah kudeh ubayeuen lé ho-ho pak meurumpok. Ha, cit ka lheueh deh, ka lheueh deh kawoe lom. Watèe mita huköm, hinoe teuh huköm. Watèe ka han gleh huköm inoe, sang-sang teungku inoe bangai. Beudôh jak keudeh jak mita huköm laén, nya. Beujeuet woe taleuek lhèe, nya, ka mita. Ladôm peugah taleuek lhèe rhot sa lom. Nyan taleuek lhèe rhot sa. Nyan meukaphé hai patéh kau lé dam, kaphé hai patéh. Ipatéh kaphé. Lhèe peugah sa ipatéh kaphé. Meu'en bola, Real Madrid lawan Barca. Ibeudôh Real Madrid ipulok udeb bak Barca, lhèe neuk ilop. Buam, buam, bum, lhèe neuk ilop. Idudoe yue prip batèe ka terakhir, prip, ikheun lé juri. Kemenangan berada di pihak Real Madrid jumlah skor 1-0. Ijih nyang lhèe neuk ilop, lagèe nyan aju. Taleuek lhèe kira sa. Nyan juri-juri lam uruk iploh-ploh lawan nyan. Icém bu. Meunyoe icém nyan mudah that udeb. Lheueh seumayang suboh tajak ju meunan bak keudè kupi, ku takheun boh kupi kok. Iboh ju kupi. Jinoe sijé-jé ijih teungku iba ju timpan, biasa beungoh timpan, atawa pulot teungku, iba ju pulot limong boh. Tacok pulot, tapleueh, tapleueh ju. Tacok ju lhèe boh tagandeng, ya, timpan uroe nyoe pane ka raya-raya adan. Tagandeng ju lhèe boh, tangoh ju teugangoh keunoe lah, bah tatulang jih keunoe jidong. Teududoe habéh nyan jih takheun, kira baik. Itém lé ureueng meukat, na kueh, timpan, padum krek, sikrek. Ibu ôn lhèe ôn lagah. Ijih nyang nyoe ôn lhèe ôn lagah, peue jeuet kira sikrek, tiga ôn kira sikrek. Nyan salah-salah itumbok lam muka tu, pum, pum, pum. Keupeue lôn that kapoh lôn, kira tiga. Kan meujan bla nyan masalah. Bèk cok lé keunan. Jadi nyang keumudian-mudian nyan tameusapat-sapat lé lheueh taleuek lé muwoe lé lom. Idroeneuh ureueng inong pih watèe taleuek lakoe droeneuh nyang deungoe. Watèe neudeungoe lé droeneuh bèk neutem lé hai mi meutuah. Nyan neupeugah beujeulaih-jeulaih. Lôn lhèe ka geutaleuek lé geuh nyan. Bèk som-som nyan. Sehingga tameusom-som bak peureulèe muwoe lom nyan. Mudah-mudahan teuh seumeu udép. Muzina, muzina.